ויקהל משה, שבת שקלים, דער מדרש תנחומא אין כי תשא ג', זאגט דער מדרש, אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם, משאני מת אין אני נזכר? נאך נאך וואס איך גיי ארויף אין הימל, אין אני נזכר, וועט מען מיר נישט געדענקען. אמר לו הקדוש ברוך הוא האט דער רבונו של עולם געענטפערט צו משה רבינו, חייך, חייך איז א שבועה, דער רבונו של עולם האט געשוואוירן, חייך, כשם שאתה עומד עכשיו ונותן להם פרשת שקלים ואתה זוקף את ראשם, דו גיבסט זיי פרשת שקלים און דו הייבסט זיי אויף די קעפ כסית את ראשם, כך בכל שנה ושנה שקורין אותה לפני. יעדן יאר ווען מען ליינט פרשת שקלים כאילו אתה עומד שם באותה שעה וזוקף את ראשם. ס'איז א שבועה פון בורא כל עולמים אז מיט ליינען פרשת שקלים הייבט מען אויף די קאפ. וואס הייסט מען הייבט אויף די קאפ? קאפ איז טייטש איז יעדער איינער מיט זיינס. צו איינער וואס דארף א רפואה, צו איינער וואס דארף א ישועה, איינער וואס דארף קינדער, איינער וואס דארף פרנסה, איינער וואס דארף א זיווג. אלצדינג אתה עומד, דאס ווען מען דארף א ישועה איז נעבעך די קאפ אראפ, איז דא א שבועה פונעם רבונו של עולם אויף דעם שבת אז מען הייבט אויף דעם קאפ בכל שנה ושנה שקורין אותה לפני כאילו אתה עומד שם באותה שעה וזוקף את ראשם, נורא נוראות. אין ספר הזכות פון חידושי הרי"ם איז דאך דא ספר הזכות, אין ספר הזכות פון חידושי הרי"ם שרייבט ער דארטן, הבטחה גדולה יש לנו במדרש הזה, אונז האמיר דא א גרויסן הבטחה, אז בכל דור ודור בעת קריאת פרשת שקלים יזקוף משה רבינו עליו השלום ראשן של בני ישראל. א שבועה פון רבונו של עולם אונז האמיר א הבטחה דא. דארף נאר לאמיר זיך גיבן א גרייט פאר אזא שבת, זיך גיבן א גרייט שבת שקלים. צוגרייטן א בית קיבול. דער אמת איז אז דער חידושי הרי"ם שרייבט אין ספר הזכות שרייבט אויף יעדן שבת, ער זאגט, חידושי הרי"ם שרייבט אין ספר הזכות כי תשא את ראש, הייב אויף די אותיות ראש, ווי וועסטו אנקומען? א אות נאך ר' וואס איז שין, א אות נאך א' איז ב', א אות נאך שין איז ת', ס'איז שבת. הייבסט אויף דעם ראש קומסטו אן צו שבת. די אותיות נאך ראש איז שבת. נאך ר' איז שין, נאך א' איז ב', נאך שין איז ת'. זאגט דער חידושי הרי"ם וואס איז די טייטש? שרייבט ער ווייל יעדן שבת איז דא א זקיפת הראש. אבער ווער רעדט דער שבת וואס איז א שבועה פון רבונו של עולם אויב יעדן שבת איז עס א שטריימל איז היינט א ספאדיק. א זוקף את ראשם א שבועה פון רבונו של עולם רבותי. א שבועה פון אייבערשטן. כי תשא את ראש דו הייבסט אויף דעם קאפ. ער זאגט אין נתיבי ישורון, ס'איז דא אבער א. אונז האמיר גערעדט יעצט כי תשא את ראש פון חידושי הרי"ם, יא? אז מען הייבט אויף די אותיות ראש קומט מען אן צו שבת. אבער איז דא א משנה אין אבות איז דאישתמש בתגא חלף, זאגט ער די אותיות נאך שבת וואס איז? א אות נאך שין איז ת', א אות נאך ב' איז ג', א אות נאך ת' איז א', נאך ת' איז א'. זאגט ער דאס איז תגא, איז דאישתמש בתגא, וועסט דיך דערמאנען נאך שבת חלף, ס'פארשפעטיגט די באן. פארשטייט? כי דאישתמש בתגא, תגא איז די אותיות נאך שבת, האט זיך דערמאנט נאך שבת חלף. קיינמאל איז נישט שפעט חלילה, אבער לאמיר זיך יעצט געבן א כאפ, פאר ווען מ'קומט צו אזא גרויסן שבת, אזא גרויסע שבת, זקיפת הראש, זקיפת הראש. דער אמת איז, איך מיין יעדע ווארט יעצט מוסיף צו זיין איז דאך א שאד. דער רבונו של עולם האט געשוואוירן אתה עומד וזוקף ראשם, איז דא עפעס מער פון דעם? מען דארף זאגן דעם עולם א גוטע נאכט און גאנגען ווייטער. אפשר מאריך זיין מסביר זיין אבער אבער איז דא עפעס מער פון דעם א שבועה פון רבונו של עולם זקיפת הראש? לאמיר זיך גרייטן צו דעם. גייט נעבן ר' פנחס, ר' פנחס'ל קאריצער, זאגט א באקאנטע מאמר, ער פלעגט זאגן, איך ווארט שוין גערן עס זאל קומען די ד' פרשיות. איך זאל זיך זעהן מיטן אייבערשטן. דאס איז די הגדרה זיינע, אז די שבתים זעהט מען זיך מיטן בורא עולם. איך ווארט שוין גערן זאל קומען די ד' פרשיות, איך זאל זיך זעהן מיטן אייבערשטן. רעדט פון הייליגן ריזשינער אויך אז א יעדע איד קען אין די ד' פרשיות להידבק בשכינה, און די ד' פרשיות קעגן די ד' אותיות י' ק' ו' ק'. על כל פנים לאמיר זיך געבן א כאפ, שטייט אז די ד' פרשיות יעדע שבת איז מסוגל אויף עפעס אנדערש, שטייט אין הייליגן טשארטקובער. גנזי ישראל, יעדן שבת פון ד' פרשיות גייט ארויס עפעס א אנדערע שפע, די שבת שקלים, פרשת שקלים, יורד שפע של עושר והרחבה, אויסנוצן אזא שבת, עושר והרחבה, אוודאי שבת, די עולם וויל נישט טראכטן פון געלט שבת, אוודאי, אבער נוץ אויס דעם שבת, שבת פרשת שקלים יורד שפע של עושר והרחבה. רבי זיין עטרת ישועה ברענגט אויך א שבת שקלים מסוגל אויף פרנסה. עומד וזוקף ראשן. איי עומד וזוקף ראשן. איך ווייס וואס דער חידושי הרי"ם זאגט. אז מען הייבט אויף דעם קאפ, יא, מען גייט אויפהייבן דעם קאפ, דארפסטו זען די גאנצע גוף אויך אויפהייבן, ווייל טאמער די קאפ איז אויבן און די גוף איז אונטן, ביסטו א געהאנגענער, לא עלינו, השם ישמרינו. פארשטייסט? מען הייבט אויף דעם קאפ, קונץ לאמיר זיך געבן א הייב אויף. לאמיר זיך געבן א דערהייב. א דערהייב, און טאקע אין עם מיט אלעס, א דערהייב איז דער טייטש, וואס דער אור החיים הקדוש זאגט אין פרשת כי תשא את ראש, זאגט ער, וואס טייטש כי תשא את ראש, איז מסביר דער אור החיים הקדוש, וואס הייסט כי תשא את ראש? זאגט ער, כי החוטא גורם בחטאו כפיפת ראשו, כי בחינת הרע מהותו היא אל ארץ תביט, די מהות פון רע אל ארץ תביט, כי שפלה היא, די קאפ איז אראפ, דאס איז א חוטא. ובחינת הקדושה היא נשיאת ראש והרמת המהות והאיכות, מען גיט זיך א דערהייב אויף דעם קאפ פאר דעם שבת, יא, מיט העכערע געדאנקען, מען הייבט זיך אויף. די תשובה, די גמרא אין חגיגה ט"ז, די גמרא זאגט שישה דברים נאמרו בבני אדם, ס'איז דא דריי זאכן כמלאכי השרת און דריי זאכן כבהמה, ביי מענטשן איז דא דריי זאכן כמלאכי השרת, איינע פון די זאכן כמלאכי השרת וואס איז? אז מהלך בקומה זקופה כמלאכי השרת, א בהמה איז די קאפ אונטן, א מענטש איז די קאפ אויבן. איז טאמער חלילה וחלילה די קאפ איז עפעס אזוי אראפגעפאלן, קען מען דעם שבת צוריק אויפהייבן דעם קאפ, כי תשא את ראש. אין יעדן מצב, אין יעדן ירידה כמו בעליה, מען זאגט נאך פון רבי ר' אשר סטאלינער, ס'איז ידוע אז ר' אשר סטאלינער מיטן פראנקפורטער, זיי האבן גערעדט אסאך פון פערד, די משלים זייערע איז געווען אויף פערד כסדר, מען האט גערעדט פון פערד, האבן זיי געזאגט, אונז האבן מיר ליב די פערד, פארוואס? פארוואס רעדן זיי מיר האבן ווייל ווען זיי גייען אראפ אין א ירידה, אזוי איז דאס, זיי גייען אראפ א מדרון, א ירידה, איז די קאפ אויבן, אזוי גייען זיי מיטן קאפ אויבן. א מענטש אין א ירידה אבער די קאפ אויבן, איי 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 דעם קאפ אויבן. אין די גרעסטע ירידה די קאפ אויבן. לאז זיך נישט, לאז זיך נישט. וואס הייסט די קאפ אויבן? די קאפ אויבן. מיטן קאפ אויבן. אבער וואס איז געווען כי תשא את ראש? ידוע וואס חזל זאגן, זה יתנו אמר רבי מאיר, נתן הקדוש ברוך הוא כמין מטבע של אש מתחת כסא הכבוד, והראה לו למשה כזה יתנו. האט אים געגעבן באוויזן א מטבע של אש, און האט באוויזן פאר משה רבינו כזה יתנו. וואס איז דא געווען? שטייט ווייל אידן, די גמרא זאגט אין עבודה זרה באקאנט, אז עס איז געקומען צו הר סיני פסקה זוהמתן, און נישט געווען קיין יצר הרע. נאך מתן תורה נישט געווען קיין יצר הרע. יא? חטא העגל, צוריק געקומען א יצר הרע. אוי, האבן מיר געזאגט, וויי, וואס טוט מען דא ווייטער א יצר הרע? ווייטער די נסיונות, אוי, וואס טוט מען דא? האט רבונו של עולם גענומען מטבע של אש, אז דו וועסט האבן א פייער, דו וועסט ברענען נישטא קיין יצר הרע. דו וועסט ברענען, גיי, קאך זיך, די קאפ ארויף, ביי ירידה, ביי ירידה טאקע, לערן מיר פון די פערד, די קאפ איז אויבן, די קאפ איז אויבן, די פייער זאל ברענען, בירידה כמו בעליה, נישט זיין קיין יצר הרע. דערציילט ר' מענדל פוטערפאס פלעגט דערציילן אז עס איז געווען די מלחמה דארטן אין רוסלאנד, ווען עס איז געווען די מלחמות איז געווען דארטן די בייטאג פלעגן זיי שיסן, זיי זענען געווען אויפן פראנט און געשאסן, ביינאכט זענען זיי צוריק געקומען אכסניא און דעמאלטס האבן זיי געגעסן, געגעסן און געטרינקען די קאניאק מיט די אלע זאכן, געטרינקען זיך אנגעטרינקען געגעסן, און בייטאג אויפן פראנט. האט ער געזאגט ס'איז געווען עפעס אמאל איינער איינער פון די חברה וואס ביינאכט האט ער זיך אנגעטרינקען יותר משכרותו של לוט, ער איז געווען אנגעטרינקען אינדערפרי האט נישט געקענט אויפהייבן דעם קאפ, קען נישט אויפהייבן דעם קאפ. ער איז געבליבן אזוי שלאפן ביז ביינאכט אבער די עולם האט נישט געווארט אלע זענען זענען געפארן גלייך אויפן פראנט אויפן פראנט אינדערפרי, ער איז געבליבן אזוי ביז ביינאכט האט זיך אויפגעכאפט ביינאכט ער איז געווען פאר'חלש'ט. ער האט נישט געגעסן נישט געטרינקען, ער איז געווען פאר'חלש'ט. און אותו הלילה ליל שבת קודש היה, ס'איז געווען ליל שבת, און ער איז אריינגעגאנגען דארטן צו עפעס א אידישע הויז, ס'האט געשמעקט דארטן א טשולנט, ריח הנודף, איז ער צוגעגאנגען גלייך צום טאפ, און ער האט אנגעפילט אפאר ניילאנען, געלייגט אויפן פערד, און דער פערד האט געפילט צובריט, צוקאכט, איז ער געלאפן ווי א רוח איז ער געלאפן. ער האט אנגעהויבן צו רייטן אויף אים און געלאפן ווי א רוח, ביז אפאר מינוט, ביז א קורצע צייט איז ער אנגעקומען צו זיינע חברים אויפן פראנט. אבער דער פערד האט זיך נישט אפגעשטעלט ווייל ס'האט אים געברענט, איז ער געלאפן ווייטער און איז אריין געלאפן דארטן אין דעם שטח האויב. און דער אויב דער שונא האט געזען ווי איינער קומט דא אריין מיט אזא ברען, מ'האט געמיינט ס'איז עפעס א מתאבד מיט חומר נפץ, מיט באמבעס, ווער ווייסט וואסערע באמבעס, אז א מאבד עצמו לדעת, זיי האבן מורא געהאט ס'איז אזא מתאבד מיט באמבעס, זענען אלע אנטלאפן, ס'האט זיך געענדיגט די מלחמה אן קיין הרוגים און אן קיין פצועים, אן קיין געהארגעטע אן קיין פארוואונדעטע. דו ווייסט פארוואס? ווייל ער איז אריינגעלאפן מיט אזא ברען, דאס איז די מטבע של אש. האט געוואלט זאגט מיר ר' ווען יצר הרע, איך האב מיין יצר הרע, די גיי אריין מיטן ברען, מיט זיין אויס יצר הרע. שטייסט דו טאקע ביי ירידה, עס איז געווען נאך א חטא העגל האט מען געהייסן מטבע של אש, דיין פייער זאל דיר ברענען, דער פערד ווען ער גייט אראפ איז די קאפ ארויף. די מטבע של אש זיינע. מטבע של אש. מטבע של אש אז אין יעדן מצב, אין יעדן מצב רבונו של עולם ווארט אויף א אידן, פאר אזא שבת, פאר אזא גרויסע שבת, איך טראכט אבער איך, אה, איר ווייסט די גמרא זאגט אין מגילה י"ג, אלע געדענקען די גמרא, ואת דתי המלך אינם עושים, וואס האט המן געזאגט צו צו אחשורוש, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שבר להניחם, וואס הייסט ואת דתי המלך אינם עושים, זאגט די גמרא, אז מען זאגט דמפקי כולא שתא בשי פי, וואס הייסט בשי פי? א גאנץ יאר זאגן זיי שבת היום, פסח היום, זיי ארבעטן נישט, נא? זאגט די שפתי חכמים, פארוואס האט ער נישט געפ. ווער ס'געדענקט אין די גמרא שטייט א ראשי תיבות, יא? בשי פי, שין ה' י' פ' ה' י'. שבת היום פסח היום. א ראשי תיבות אין די גמרא, פארוואס שטייט נישט? ווייל ער האט אזוי געזאגט. ווייל המן האט געזאגט, ער האט נישט געזאגט שבת היום, ער האט געזאגט שי פי. א גאנץ יאר זאגן זיי שי פי. פרעגט די שפתי חכמים, פארוואס האט המן נישט געזאגט שבת היום פסח היום? זאגט ער, ווייסט פארוואס? ווייל המן האט מורא געהאט, דער ווארט שבת קען משפיע זיין אויף אים עפעס א קדושה, ער האט מורא געהאט. איר ווייסט אין הלכה שטייט, אין הלכה ווערט שוין געברענגט, אז אז מען זאל זאגן לכבוד שבת, ווייל דער ווארט שבת איז משפיע א קדושה, משפיע א קדושה. קומט א בחור זאגט אבער איך איך ווייס שבת שקלים, אבער איך בין אין א ירידה. המן האט מורא געהאט אז זיין שבת וועט ברענגען אויף אים, וועט משפיע זיין אויף אים. המן! און ווען דער המן האט געזאגט שבת היום, יא, האט ער נישט געמיינט דא עפעס לכבוד שבת, ער האט געוואלט דאס ארויסזאגן וואס פארצייט אים פאר אידן, שבת היום, זיי זאגן שבת, און האט מורא געהאט אז דער ווארט וועט משפיע זיין אויף אים, פארשטייסט? דערפאר האט ער געזאגט שי פ. און דו זאגסט ניין ניין, מיר וועט נישט משפיע זיין, דאס איז דאס איז טייטש, דאס איז טייטש, דאס איז טייטש דער מטבע של אש, דאס וויסן אז אין יעדן מצב, יעדן מצב, אז המן האט געזאגט זיין שבת קען משפיע זיין, המן, און וויפיל קענסטו משפיע זיין? המן געהאט האט געמיינט אמת'דיג לכבוד שבת און דו האסט מורא אבער איך בין נישט אמת'דיג, איך בין נישט אמת'דיג. מטבע של אש, מטבע של אש אין יעדן מצב, טאקע נאך א חטא העגל, זאלסטו וויסן וואס דיין שבת קען מאכן, דיין זאגן שבת קען מאכן. המן, המן האט געמיינט אמת'דיג, המן האט געמיינט אמת'דיג צו מצער זיין אידן ווען ער וואלט געזאגט די ווארט שבת, און דאס האט ער נישט געוואלט ארויסזאגן. די די גמרא זאגט, אלע געדענקען די גמרא, אז שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי מפני מה נתחייבו שונאיהם של ישראל שבאותו הדור כליה, זאגט די גמרא, פארוואס? ווייל, בקיצור די גמרא בלייבט שפעטער, ווייל הורדת ווייל שהשתחוו לצלם, ווייל זיי האבן זיך געביקט צום צלם. האט ער געפרעגט, האט מען געפרעגט וכי משוא פנים יש בדבר, אויב זיי האבן זיך געביקט לצלם, איז דען דא וכי משוא פנים יש בדבר? וכי משוא פנים יש בדבר, פארוואס זיך געביקט לצלם, פארוואס איז בטל געווארן די גזירה? זאגט די גמרא ווייל הם לא עשו אלא לפנים, ווייל זיי האבן עס נאר געמאכט חיצוניות'דיג, זיי האבן מיטן הארץ האבן זיי נישט געדינט די עבודה זרה, נאר חיצוניות'דיג. שטעל דיר פאר וואס דא טוט זיך, ווייל זיי האבן חיצוניות'דיג, אן קיין הארץ, האבן זיי געדינט עבודה זרה, וועגן דעם איז נעבעך געווארן אזא שווערע גזירה להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים, יא? און שטעל דיר פאר אפילו דו זאגן חיצוניות'דיג שבת שקלים, חיצוניות'דיג גיב א קוק וואס וועט משפיע זיין אויף דיר. אויב ווייל זיי האבן נאר געדינט חיצוניות'דיג די עבודה זרה האט עס געקענט משפיע זיין נעבעך אזא גזירה להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים, איז אז דו וועסט אפילו נאר חיצוניות'דיג עס זאגן שבת שקלים עס איז גארנישט שם, און וואס וועט עס משפיע זיין מטבע של אש אין יעדן מצב. ווייסט ער האט מורא אז ס'איז נישט אמת'דיג, פארשטייט ער איז נאך א אמת'ער. איינער האט געזאגט אמאל פאר רבי נטע ציינווירט אויף איינעם, ער איז א צבוע, ער זאגט לכבוד שבת און דאס, ער איז א צבוע. האט ער אים געזאגט יא אבער ער האט אויסגעקליבן א שיינעם פארב. זיי זאגן רבי שמואל סאלאנט האט אמאל געזאגט פאר איינעם, האט ער געזאגט א צבוע, האט ער געזאגט א צבע קאסט אויך טייער, פארב קאסט אויך געלט, דאס איז אויך גוט. האט מורא נישט אמת'דיג, אמת'דיג. די מטבע של אש אין יעדן מצב, מיר זאגן דער חפץ חיים האט געזאגט. אז אויבן אין הימל, דא ווייסט מען איז דא צדיק בן צדיק, צדיק בן רשע, אויבן אין הימל נישטא די שפראך, אויבן אין הימל איז דא די שפראך, א קאכעדיגער צדיק, א ווארעמער צדיק, א לעבליכער צדיק, לעבליך הייסט לאלעך, לאלעכער צדיק, פושע, א קאלטער, א פארפרוירענער, דאס איז די שפראך אויבן. פארשטייט? מטבע של אש רבותי, לאמיר צוגרייטן אביסל פייער דא. לאמיר צוגרייטן אביסל פייער. פייער טאקע פאר אזא גרויסן שבת וואס קומט צו גיין, און ווי מיר האבן געשמועסט אפילו נישט אמת'דיג, נישט אמת'דיג. שי פיי פון המן איז געווען אמת'דיג? אזוי זאגט שבת היום, אין יעדן מצב. דער אמרי חיים בכלל פלעגט זאגן אז ביי נדב ואביהוא שטייט אש זרה, אז דער חטא איז געווען וימת נדב ואביהוא בהקריבם אש זרה לפני ה' במדבר סיני, ובנים לא היו להם. האט ער געזאגט, דו ווייסט פארוואס אש זרה איז געווען א חטא? פארוואס איז געווען אש זרה א חטא? ווייל ובנים לא היו להם זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, איינער וואס האט קינדער זאלסטו מאכן אפילו אש זרה, די עיקר די קינדער זאלן זען ביי דיר א פייער, קומט א שבת, קומט א שבת שקלים, זען א פייער זאלן זיי זען ביי דיר. אש זרה איז געווען א חטא ווייל ובנים לא היו להם. על כל פנים. כאילו דא זיי נישט קיין עמיצער, דא מען זאל זען דא א פייער, קומט אזעלכע זמנים. יא, פאר אזא גרויסן שבת, שטייט אין ש"ך על התורה, שטייט א מורא'דיגע ווארט, אך את שבתותי תשמורו, מאמר נורא. ער זאגט אך, שטייט וישאר אך נח, וואס דרש'נט די גמרא וישאר אך נח? ער האט געקרעכצעט, פארוואס ווייל א לייב האט אים געביסן. אך! זאגט די ש"ך, אך, כביכול קרעכצעט, א שאד, אך! את שבתותי תשמורו, היטס אפ צוויי שבתים מיד נגאלין, ווי זענט עטס? כביכול קרעכצעט, פארוואס שבתותי, אך את שבתותי תשמורו, היטס אפ צוויי שבתים מיד נגאלין. אה, זאגט די ש"ך, רבותי מען האלט דא פאר אזא גרויסן שבת, זוקף ראשן של ישראל, א שבועה, זוקף ראשן של ישראל, לאמיר צוגרייטן. לאמיר זיך געבן א גרייט צו. נו, און מיט וואס גרייט מען זיך צו? די חידושי הרי"ם זאגט, אז די גמרא זאגט, מען האט שוין פריער דערמאנט דעם מדרש אמר רבי מאיר, נתן הקדוש ברוך הוא כמין מטבע של אש, מתחת כסא הכבוד והראה לו למשה כזה יתנו. און באמת זיי אלע פרעגן די קשיא וואס איז דא, ס'איז דא אונטערן כסא הכבוד איז דא מטבעות? ס'איז דא געלט אונטערן כסא הכבוד? כ'ווייס ס'איז דא, ס'איז דא אונטערן כסא הכבוד איז דא נשמות, נשמות ישראל, דא געלט איז דא דארטן? וואס איז מטבע של אש מתחת כסא הכבוד? דער חידושי הרי"ם פרעגט עפעס אנדערש, ער זאגט אז ער איז געווען אין בארץ אשכנז און האט געהערט א חכם דורש אז פארוואס האט דער אייבערשטער באוויזן מטבע של אש? פארוואס נישט מטבע של מתכת וואלט נישט גוט געווען? וואס עפעס אש? פארוואס מטבע של אש? פארוואס מטבע של אש? זאגט דארטן דער חידוש זאגט דער חידושי הרי"ם אז דער דרשן האט דארטן געזאגט אז דער אייבערשטער האט אים באוויזן איך דארף נישט דיינע מטבעות איך דארף די פייער דיינע, די פייער, דער פייער איז אונטערן כסא הכבוד. און א איד גיט זיך א ברען פאר שבת שקלים, דער פייער איז אונטערן כסא הכבוד. דער פייער איז אונטערן כסא הכבוד נישט די געלט, מטבע של אש, דער רבונו של עולם וויל אין דיין יעדן מצב אין ירידות און וואס ס'איז, איך דארף דיין פייער יעצט, גיב זיך א הייב אויף מ'האלט דא פאר שבת שקלים איך גיי, דער רבונו של עולם האט געשוואוירן איך גיי אויפהייבן די קעפ, גיב א צינד אן עפעס א פייער דא. דער חתם סופר זאגט אויך אז דאס איז די טייטש נתקשה משה בצורת המטבע, דער אייבערשטער האט באוויזן מטבע של אש, וואס איז נתקשה משה, וואס האט ער נישט פארשטאנען? דער משה רבינו האט נישט פארשטאנען און פרעגט זאגט דער חתם סופר פארוואס א עשיר לא ירבה, א עשיר וויל געבן מער, פארוואס זאל ער נישט געבן מער? דער אייבערשטער האט באוויזן מטבע של אש, איך דארף זיינע געלט? איך דארף דעם פייער! איך דארף דעם פייער! די פייער ער העט וועלן מער געבן, ער העט וועלן, דאס דארף איך, ער זאל וועלן מער געבן! איך דארף דעם פייער, איך דארף נישט דעם געלט זיינע! דאס דארף מען יעצט אנצינדן, ביי יעדן ירידה אפילו, אבער איך וויל זיין גוט! אנצינדן דעם פייער, איך וויל נתעלה ווערן! ומראה כבוד השם זאגט די קדושת לוי, כאש אוכלת בראש ההר, אז א מענטש וויל וויסן וויל זיין מראה כבוד השם וויל מיין קשר מיטן אייבערשטן איז צו זען ביי דיר ווי דיין פייער ברענט, כאש אוכלת בראש ההר, די פייער די רצון, אין מדרש שטייט א מדרש אין פרשת שמיני, אז ס'איז געווען איינער וואס האט געהאלטן אין איין טרינקען וויין, א מעשה, געהאלטן אסאך טרינקען. ביז ער האט געדארפט פארקויפן אלעס אויף צו טרינקען וויין, די קינדער האבן געזען ער גייט דא פארקויפן די הויז, עס גייט נישט בלייבן קיין ירושה, עס גייט נישט בלייבן קיין ירושה, וואס וועט זיין, מען דארף דאך א ירושה. די קינדער מאכן מען מוז מאכן א סוף וקץ אויף דעם, עס וועט נישט בלייבן דא קיין ירושה, איינמאל אנגעטרינקענערהייט, ווען געווען גוט אנגעטרינקען, האט נישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט אים, מען האט גענומען, מען האט אים ארויסגענומען אין בית העלמין, וואס איז? מען האט געוואלט ער זאל זיך אויפכאפן, ער וועט זען ווי ער האט זיך געטראפן מיט די מצבות, וועט ער אליין פארשטיין מען טאר עס נישט מאכן, מען טאר נישט טרינקען, האט זיך געגעבן א כאפ. ציילט די מדרש א מורא'דיגע מעשה, ווען ער איז געלעגן דארטן אין בית החיים אזוי אליין, קינדער האבן דארטן איבערגעלאזט, איז דעמאלטס ווען ער איז געשלאפן דארטן. איז אריבערגעקומען סוחרים פיל מיט חמורים פיל מיט וויין, מיט פיל פעסער וויין, און די בית העלמין איז דאך דעמאלט שטענדיג געווען סוף שטאט, אין יעדן שטאט איז סוף שטאט, און דער און די סוחרים האבן געהערט א קול אנגריא, זיי האבן מורא געהאט עפעס א קול מלחמה דארטן, און איר ווייסט דאך שמוגלען סחורה פון די ערגסטע עבירות, זיי האבן געהערט קולות א קול אנגריא, האבן זיי שנעל גענומען די אלע פעסער וויין און אריינגעווארפן וואו? אין בית החיים, און זענען אנטלאפן. דער שיכור כאפט זיך אויף און ער טרעפט אזויפיל פעסער וויין, מ'דארף נישט פארקויפן קיין דירות, מ'דארף גארנישט, פעסער וויין, און מיטן קראן, צוגעגרייט, האט נאר זיך אויפגעכאפט, אויפגעעפנט דעם קראן, טיפין טיפין, ס'פליט אליין, ער דארף אפילו נישט טרינקען, ער ליגט און ס'טרינקט, און אזוי האט אים, אזוי האט ער געעפנט און דער קראן איז אפן, ס'איז אריבער דריי טעג דערציילט דער מדרש האבן די קינדער מחליט געווען, מ'קען נישט לאזן א טאטן אזוי אליין אין בית החיים, מען מוז בודק זיין וואס טוט זיך מיטן טאטן, וואס גייט פאר מיטן טאטן? זענען געגאנגען בודק זיין, האבן זיי געזען וואס טוט זיך דא. איי, דא האט זאגט די מדרש דעם לשון, די קינדער האבן געזאגט, אויף הכא לא שבק לך בריך, דא האט דיר דער אייבערשטער נישט פארלאזט, דא אין בית החיים האט ער דיר געשיקט וויין. דא האבן זיי מקבל געווען די קינדער אז יעדן טאג דאגה'ט אים א צווייטער אויף וויין. יעדער איינער, יעדער. זיי האבן געזאגט עס איז נישטא איין חכמה איין תבונה איין עצה. בקיצור אז דאס איז א מעשה וואס שטייט אין מדרש אין פרשת שמיני. וואס איז די לימוד דא? שטעלט אייך פאר איך מיין ווען דער, ער וואלט דאך אויסגעקוקט ווי א מופת הדור. ווען דער איז עפעס א עפעס א צדיק, יא, ווען דער שיכור וואלט געווען א צדיק וואלט ער געווען א מופת הדור. פונקט ווען ער איז געלעגן איז אריבערגעגאנגען דארטן די סוחרים, און פונקט האבן זיי, האבן זיי געהערט א קול אנגריא, און האבן אריינגעווארפן דארטן די חביות, אלצדינג פארוואס? ווייל דער שיכור זאל האבן זיין וויין, וואס הייסט עס א כח פון א רצון פון א מענטש? א כח פון א רצון. איך שטעל דיר פאר אז דו וועסט משעבד זיין דיין רצון ביים גרעסטן ירידה, איך וויל נתעלה ווערן. אה? גיב א קוק וויפיל מופתים, וויפיל ניסים דער אייבערשטער האט געמאכט דא, פארוואס זאל דער שיכור האבן, ווייל ער האט געהאט א רצון, א רצון וואס א כח א רצון האט. דאס איז די מטבע של אש מתחת כסא הכבוד, דיין פייער, דיין רצון דארף איך. ביסט ביי ירידה, א נפילה, אלץ איך פארשטיי דיך, זאגט דער אייבערשטער, אבער ווי דיין רצון? דער רצון, גיב א קוק וואס א מופת מאכט רצון. ווי האט ער געזאגט דער אמרי אמת, אין דבר העומד בפני הרצון, ווייסט ווער האסט דאך געקענט וועלן. ווילסט מיר דערפרעגן? בפני הרצון, אקעי, זאגסט האסט נישט געקענט דאס, נישט געקענט דאס, אבער וועלן האסטו געקענט, ווי דיין מטבע של אש, ווי דיין פייער, דיין רצון, גיב א קוק וואסערע וואסערע פלאות האט דא געכאפט א, וואסערע פלאות האט עס דא געמאכט. שטייט דער רצון. אין גער איז געווען א ווארט אז די לימוד פון דעם מדרש איז עפעס אנדערש, א וואס? אז א טאטן איז מען נישט מחנך. א טאטן איז מען נישט מחנך. זיי האבן דאך געוואלט מחנך זיין דעם טאטן. ס'דא אסאך אזעלכע אינגעלייט ווילן מחנך זיין דעם טאטן. שוין. אפילו א שיכור, דעם טאטן איז מען נישט מחנך. על כל פנים. אבער אבער לענינינו, דער רצון וואס הייסט א כח פון א רצון. דער אייבערשטער וויל דיין רצון מטבע של אש. ס'איז ידוע רבי אייזל חריף, רבי אייזל חריף האט געזוכט א חתן פאר זיין בחור, פאר זיין טאכטער, אריינגיין אין ישיבה, א ישיבה 300 בחורים, האט פארגעשלאגן א שטארקע קשיא, און האט מחליט געווען ווער ס'ענטפערט א תשובה אים נעם איך אלס חתן. בקיצור, דער עולם האט אנגעהויבן צו ענטפערן תשובות, אלץ האט ער אפגעפרעגט. אלע קשיות, אלע תירוצים האט ער אפגעפרעגט, און איז ארויסגעגאנגען פון דארטן אן א חתן. שוין, ער איז געפארן מיטן וואגן, ער איז געפארן מיטן וואגן הרחק אפאר פרסאות, און א בחור איז אים נאכגעלאפן, האט ער געהייסן דעם בעל עגלה גלייך אפשטעלן דעם וואגן, ער פרעגט אים, יא, האסט געברענגט א תשובה? וואס איז די תשובה? זאגט ער, ניין איך האב נישט קיין תשובה, אבער רבי, אבער וואס איז די תשובה? האט געפרעגט רבי אייזל חריף, אבער וואס איז די תשובה? האט ער אים געזאגט, דו ביסט מיין חתן. האט ער אים געזאגט דו ביסט מיין חתן. ער האט נישט געזוכט קיין תשובה, ער האט געזוכט איינער וואס זאל זוכן דעם תשובה, זאל אויסגיין אויפן תשובה. און דא זאגט די זעלבע זאך, א מענטש קומט אסאך מאל נסיונות, ער זאגט איך קען נישט, איך קען נישט ביישטיין דעם. אסאך מאל דער אייבערשטער ווארט נישט אויף דעם זאלסט שטיין, ער ווארט דו זאלסט בעטן אויף תשובה, זאלסט בעטן החזירני בתשובה שלמה לפניך. דער אייבערשטער ווארט זאלסט בעטן א תשובה. ווי ווי דיין מחופש יצרנו להשתעבד לך, ווי דיין מטבע של אש, ווי דיין רצון. נאך א חטא העגל, ווי דיין רצון. רבי אייזל חריף האט אים נישט גענומען ווייל ער האט געברענגט א תשובה, ער האט נישט געברענגט קיין תשובה, ווייל ער האט געזוכט א תשובה. דער אייבערשטער ווארט אויף דיין פייער זאלסט זוכן א תשובה, זאלסט זיך וועלן מתרומם זיין. אוי האט דיר דער אייבערשטער געגעבן א הייב אויף דעם קאפ. דיין רצון. און די פארקערטע פון דעם איז ידוע, ווי דער חוזה מלובלין האט געזאגט, אז דער, וואס איז געווען דער חטא העגל? ויתאבלו. ס'גייט נישט, נישט, נישט. על כל פנים, דיין רצון, אויפוועקן דעם רצון, און ווי די ייטב לב טייטשט די וואך, ונתנו איש כופר נפשו לה' לפקוד אותם, זה יתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל, טייטשט די ייטב לב, ונתנו איש כופר נפשו לה', איך דארף ברענגען כופר נפש? פארוואס דארף איך ברענגען כופר נפש? איך האב דא א מלאך וואס שטערט מיר, א יצר הרע. איך דארף אויך כופר נפש? די יצר הרע קאמאנדעוועט, ער איז דאך א מלאך! ווי קען איך? און פארוואס דארף איך ברענגען כופר נפש? ונתנו איש כופר נפשו פארוואס דארף איך ברענגען כופר נפש? זאגט ער דו ווייסט פארוואס? ווייל מחצית השקל פארוואס האסטו נישט אנגעהויבן? פארוואס האסטו נישט אנגעהויבן? דער רבונו של עולם זאגט איך קען דיך מיט דיין יצר הרע בעסער פאר דיך. אבער ווי ביסטו ווי דיין מחצית? וואס האסטו נישט אנגעהויבן עפעס נישט? איך קען נישט, דיין מטבע של אש ווי די עפעס? פארוואס האסטו נישט אנגעהויבן? מחצית! אויף דעם דארף מען כופר נפש. איך האב פארוואס נישט אנגעהויבן. ס'איז איינס איין משפחה נאמען. ווייל אין גרעסטן ירידה, אז דו וועסט אויפהייבן דעם קאפ פונקט ווי די פערד, און עס ביים אונז אין מטבע של אש, וועסטו אנהייבן א מחצית, וועסטו אנהייבן. נאר בדרך כלל, איינער וואס וויל עסן טשולנט, און האט א פייער צו עסן טשולנט, בדרך כלל ער עסט טשולנט צום סוף, פארשטייסט? ממילא אז דו וועסט אנצינדן דיין רצון, יא, פאר שבת שקלים, איך וויל. נאר טאקע. מען זאגט די וואכעדיגע סדרה, רשי זאגט אלע ווייסן והנשיאים הביאו את אבני השוהם, וואס זאגט רשי פארוואס איז חסר יוד? פארוואס פעלט א יוד? אמר רב נתן באקאנטע רשי די וואך, מה ראו נשיאים להתנדב בחנוכת המזבח בתחילה, חנוכת המזבח האבן זיי מנדב געווען בתחילה, ובמלאכת המשכן לא התנדבו בתחילה, מלאכת המשכן פארוואס? ולכך אמרו נשיאים. יתנדבו ציבור מה שמתנדבים, זאל די עולם ברענגען וואס זיי ווילן ברענגען, און מה שמחסירין אנו משלימין אותו, וואס ס'פעלט דארטן וועלן אונז משלים זיין, און דערפאר שנאמר והמלאכה, כיוון שהשלימו ציבור את הכל, די עולם האט משלים אלצדינג געענדיגט, שנאמר והמלאכה היתה דים, אמרו נשיאים מה עלינו לעשות, וואס דארפן אונז? הביאו את אבני השוהם. זיי האבן געברענגט די אבני השוהם, לכך זאגט ר' נתן התנדבו בחנוכת המזבח תחילה, דערפאר ביי חנוכת המזבח האבן זיי אנגעהויבן, לפי שנתעצלו מתחילה נחסרה אות משמם, וואסערע אות פעלט? אות י', והנשיאים הביאו חסר י'. פרעגט דער חידושי הרי"ם צוויי שאלות, א', וואס פונקט די י'? פארוואס נישט ארויסגענומען די נ'? נשיאים ארויסגענומען די י', פארוואס די י'? פארוואס נישט די נ', די מ'? א', ווייס איך, ווייס נישט די, וואס האבן זיי געזאגט? זיי האבן דאך געזאגט אזא שיינעם חשבון, זאל די עולם ברענגען און וואס וועט פעלן וועלן אונז צוגעבן. איך מיין א יעדער איינער וואס דארף חתונה מאכן א קינד, יא? זיי צוגיין צו אים א גביר, ער וועט אים זאגן, הער זיך איין, טו וואס דו ווילסט, איך וועל דיר אלץ משלים זיין. ער וועט זיך בארואיגן, ניין? ער וועט נישט זיין פרייליך? זיי האבן געזאגט אזא שיינע זאך, זאל דער עולם ברענגען וואס זיי ווילן, און וואס וועט פעלן אונז ברענגען, וואס איז די פראבלעם, פארוואס האבן זיי נישט גוט געזאגט? אוי, זאגט דער חידושי הרי"ם, דער רבונו של עולם זאגט, איך דארף דיינע געלט דארף איך, איך דארף דיינע געלט, לי הכסף לי הזהב נאום השם, איך דארף דיין ברען, דיין אש, וואס איז די וויאזוי דאס מתבטא, די זריזות, די זריזות, די לויפן, דו זאגסט מה שמשלימין, מה שמחסירין אנו משלימין, איך דארף דיין געלט דארף איך? דערפאר האט געפעלט די יוד, פארוואס? ווייל דאס איז די גאנצע יוד, זאגט דער חידושי הרי"ם, דערפאר איז דער אות, די גאנצע יוד איז דער ברען, די מטבע של אש, די זריזות, די זריזות, אונז האבן נישט קיין השגה אין די נשיאים, אבער דאס איז געווען דא די תביעה, ווי דיין ברען, ווי דיין זריזות, מה שמחסירין, איך דארף האבן, איך דארף האבן דיין געלט דארף איך האבן? און דארף האבן דיין דיין זריזות, די זריזות, די ברען. אבער וואס איז געווען? זיי האבן גלייך געכאפט, די נשיאים האבן געכאפט וואס דא איז געווען, איז בחנוכת המזבח זענען זיי גלייך געלאפן. אוי, גיב א קוק וואסערע פרשת נשא, די גרעסטע פרשה, יעדער נשיא האט געקריגן וויפיל פסוקים. דא, ווייל עס איז געווען א נתעצלו, נתעצלו, יעצט האבן מיר נישט קיין השגות אין די נשיאים, מען זאגט נאר וואס שטייט, נתעצלו דערפאר איז חסר יוד. פארוואס? ווייל דאס איז די גאנצע יוד, די גאנצע יוד איז נאר די ברען, דאס דארף איך פון דיר, איך דארף דעם אש, דעם אש אין די ירידות כמו בעליות, און אז דאס פעלט פעלט די גאנצע יוד. מ'האט תשובה געטון אויף דעם? אוי, זיי האבן אנגעהויבן א ברען, בחנוכת המזבח תחילה, א גאנצע פרשה, דאס דארף איך פון דיר, דער ברען די זריזות. נאר דער מורא'דיגע מעסער זאגט, אה, מיין יעדער איינער פון אונז, יא, קען א עובד השם, יעדער עובד השם, קומען די די צדיק הדור דיר זאגן, ווי הייסטו יענקל, איך גיי דיר ארויסנעמען דעם יוד. אזוי, די צדיק הדור האט ארויסגענומען פון מיר א אות, ער וועט זיך וויינען יעצט א גאנצן לעבן, הא? די צדיק הדור, די תורה האט ארויסגענומען פון זיי די אות יוד. זיי האבן געוויינט? ניין, זיי האבן פארשטאנען דעם מסר, מען גייט זיך נעמען יעצט, מען גייען זיך נעמען, וואס איז געווען די סוף פון אזא התנהגות בחנוכת המזבח, גיב א קוק וואסערע תורה זיי האבן געקריגן, אנשטאט איין יוד וואס ס'פעלט, גיב א קוק די גרעסטע פרשה אין תורה, ק"ע ז' פסוקים. פארוואס? ווייל מען האט געכאפט די מעסעדזש. נישט מען וויינט, אה, מען האט צוגענומען די איד, יעצט האט ער נאך א סיבה צו וויינען, וויינט און געענדיגט, אה? מען האט מיר צוגענומען די איד, נישט סתם, די תורה הקדושה האט מיר צוגענומען די איד, אה? דער רבי האט מיר אנגעשריגן, נישט דער רבי, די תורה הקדושה אליין האט ארויסגענומען פון מיר די אות יוד, ווייסט וואס הייסט די תורה הקדושה? נישט קיין געוויינעריי צו תכלית, די פייער וועט ווייטער גיין, איך גיי יעצט א פייער, איך גיי יעצט א פייער, ביי ירידה כמו בעלי', איך גיי יעצט א פייער, גיב א קוק וואס איז ביי חנוכת המזבח געווארן. דערציילט דער לב, דער לב שמחה זאגט א מורא'דיגע געדאנק, ווי די גמרא זאגט דארטן א ירושלמי פרק ח' הלכה ח' אין פאה, ירושלמי דערציילט רבי יוחנן וריש לקיש זענען אריינגעגאנגען חמי טבריה זיך צו וואשן, זיך וואשן, און ווען זיי זענען אריינגעגאנגען האט א ארעמאן זיי געטראפן ביי די טיר און געבעטן זכוני זייט זוכה מיר, די טייטש איז גיטס מיר צדקה. גיטס מיר צדקה. האבן זיי געזאגט אונז מיר ארויסגיין, אונז מיר זיך וואשן, נאכן זיך וואשן אונז מיר ארויסגיין וועלן מיר דיר געבן. זענען ארויסגעגאנגען נאכן זיך וואשן, האבן זיי אים געטראפן אויסגעשטרעקט טויט אויף דער ערד, דעם ארעמאן. וואס וואלט יעדער איינער פון אונז געמאכט? אוי, וואס האב איך צו ווייניג געבעקוקט, איך האב איך האב גורם געווען צו שטארבן, איך האב געקענט אים ראטעווען, גיב א שאד, אוי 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 חבל, די אלע מחבלי משיח יצאו לדרכו און די אלע חבלים. נו א שאד איך האב אים געקענט ראטעווען איך האב גורם געווען ער זאל שטארבן. לא כך דרכן של תנאים, אזוי שטייט אין ירושלמי. רבי יוחנן זאגט צו ריש לקיש, ער ליגט אויף דער ערד, לא זכינו לטפל בו בחייו, נזכה לטפל בו במיתתו. לאמיר יעצט זוכה זיין מאכן מיט אים, מען האט אנגעהויבן צו מאכן טהרה. מען האט געמאכט די טהרה זאגט דער ירושלמי מען האט געטראפן א קאדיליה, קאדיליה הייסט א שטריקל, א שרשרת, אויפן האלז, אויפן האלז איז געווען א שרשרת, מיט 600 דינרי זהב, ווער ס'קען די גמרא וואס הייסט א דינר זהב, 600 דינרי זהב איז א האלבע מיליאן דאלער אויפן היינטיגן שאצונג. וואס טייטש ער איז געווען א בלאפער, ער איז נישט געווען קיין ארעמאן, ער איז א ליגנער געווען. זאגט דער לב שמחה, שטעל דיר פאר יעדער איינער פון אונז, וואלט איינעם איינגעפאלן דא צו גיין מאכן טהרה? יעדער איינער וואלט געזאגט איך דארף יעצט קלאפן על חטא א גאנצן לעבן דארף איך יעצט קלאפן, איך האב איך האב געקענט גורם זיין ער זאל לעבן, וצדקה תציל, און איך האב גורם געווען ער זאל שטארבן, וויי ער וואלט געטאנצן מיט דעם קאדאטשקע די יצר הרע מיט דעם אינגערמאן, וויי ער וואלט אים באגראבן אויף א גאנצן לעבן, יא? אבער לא כך דרכן של תנאים, איך טראכט נישט אויף קיין עבר, נישטא קיין עבר, יעצט די פייער, יעצט מטבע של אש, וואס דארף איך יעצט טון? טהרה? לאמיר גיין מאכן טהרה! וואס איז די סוף פון אזא התנהגות? אז מען זעט אז ס'איז נישט געווען אויף וואס צו וויינען. פארשטייסט? דאס איז די סוף פון אזא התנהגות ווען א מענטש טראכט נישט אויפן עבר. יעצט מטבע של אש איז געווען נאך א חטא העגל, יעצט א פייער. געענדיגט. ווי האט מען גערעדט א חייב איניש לבסומי בפוריא עד דלא ידע? בין ארור המן לברוך מרדכי, ביסט געווען פריערט ארור המן? פארגעס, מאך מיר נישט קיין הפסקה אינמיטן, גלייך דריי זיך אויס אויף א ברוך מרדכי. אויפן מינוט. מאך נישט קיין הפסקות, ניין יעצט בין איך אין א ירידה, אין א נפילה, ניין! עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, דאס איז די אמת'ע מחיית עמלק. על כל פנים, דער רצון, דער מראה כבוד השם כאש אוכלת איז א לשון זוהר הקדוש זוהר חדש רות, וכהאי לישנא קדישא, זאגט דער זוהר הקדוש, ורעותא דבר נש, דער רצון פון די מענטשן, רצון, חשיב קמיה איז חשוב ביים אייבערשטן מכל קרבנין ועולוון דכל עלמא, פון אלע קרבנות און אלע עולות דכל עלמא. זאגט דער זוהר הקדוש כיון דבר נש שווי רעותא בתשובה, ער וויל תשובה טון, לית תרעא בכל אינון רקיעין, נישטא איין טויער אין די אלע הימלען דלא פתח לגביה וואס עפענט זיך נישט פאר א מענטשן וואס ער וויל תשובה טון, צו ער זיצט ביי רב אדער רב און זינגט א ניגון ער וויל תשובה טון, צו וואס, דער מטבע של אש ארבעט נישטא איין טויער וואס איז פארמאכט פאר אים. ברצון. הערט א ווארט וואס די ש"ך על התורה זאגט א אינטערעסאנטע ווארט אויף א רצון די וואך. ווער האט מעביר סדרה זיין צו פילן, יא, ווער ס'איז מעביר סדרה פילט עס. צווישן שני און שלישי שטייט אז די אלע האבן געברענגט, איינער האט געברענגט כסף ונחושת, איינער האט געברענגט, אזוי שטייט, ויבאו כל איש אשר נשאו אל לבו, הביאו את תרומת השם, איז געווען וכל איש אשר נמצא אתו תכלת וארגמן ותולעת שני, הביאו, ועורת אילים, כל מרים תרומת כסף ונחושת, הביאו, וכל, אלע האבן געברענגט. שטייט שוין אלעס, שטייט מ'האט געברענגט אלעס דינגס זהב תכלת וארגמן נחושת כסף אלץ שטייט, שפעטער פסוק כ"ט, פאר שלישי, פסוק כ"ט, כל איש ואיש אשר נדב לבם אותם להביא לכל המלאכה אשר צוה השם הביאו, פרעגט די ש"ך, וואס וואס נאך? איז שוין געענדיגט, זיי האבן שוין געברענגט כסף, האבן שוין געברענגט נחושת, האבן שוין געברענגט זהב, האבן שוין געברענגט אלעס האבן זיי שוין געברענגט, וואס איז יעצט, וואס נאך איז דא? וואס נאך איז דא? זאגט די ש"ך א מורא'דיגע ווארט, זאגט ס'איז געווען מענטשן, זיי האבן געברענגט דארטן, געברענגט אביסל זהב, אבער זיי האבן געוואלט, די הארץ האט געברענגט הלוואי ווען איך בוי א גאנצן משכן. זאגט די תורה כל איש ואיש אשר נדב לבם אותם להביא לכל המלאכה, ס'איז געווען אזעלכע אינגעלייט וואס האט זיך געברענט, הלוואי ווען איך מאך די כל המלאכה, איז ווי די תורה זאגט ביי מיר איז כאילו זיי האבן געבויעט א משכן, זאגט די ש"ך פשט, ביי מיר ווייל איך דארף דעם מטבע של אש, איך דארף דעם פייער, דעם רצון דארף איך, דער רצון זאל פלאקערן. כל איש ואיש אשר נדב לבם אותם להביא לכל המלאכה, זיי האבן געברענט, די הארץ האט זיי געפלאקערט הלוואי ווען איך בוי א. ס'איז נישט אז ער זיצט אזוי און זאגט הלוואי ביי א שטיקל קישקע, נאר ער שרייט הצמאה לך נפשי הכמה לך בשרי, ער וויל דעם אייבערשטן, די אש. אזוי טייטשט רבי שיעלע בעלזער, אינטערעסאנטע טייטש. שטייט די וואך, באקאנט, למלאכה היתה דים, די מלאכה איז געווען דים והותר. ידוע, דער אור החיים הקדוש פון אים און דעם דים מיט והותר איז דאך א סתירה, דים טייטש ס'איז גענוג, והותר טייטש ס'איז געבליבן, ס'איז געווען גענוג ס'איז געבליבן. אור החיים הקדוש טייטשט אז ס'איז געווען א נס. אז ס'איז געבליבן, וואס איז געבליבן איז אריינגעגאנגען אין דים, ס'איז א נס. ס'איז געווען איבער גענוג און ס'איז געווען דים. חידושי הרי"ם מסביר אז וואס איז די פשט אין דעם נס, ווייל אז נישט וואלט יעדער איינער געקלאפט די הארץ, איי ווער ווייסט צו איך בין נישט פון די הותר, צו מיין חלק איז נישט, האט דער אייבערשטער געמאכט זיין דים ווייל יעדער איינער זאל זיך גוט פילן. נאר אין מדרש שטייט, ס'איז דאך געווען דא דים והותר. זאגט די מדרש, נכנס משה אצל בצלאל, משה רבינו איז דארטן אריינגעגאנגען, ראה שהותר מן המשכן, ס'איז געבליבן. אמר לפני הקדוש ברוך הוא, האט משה רבינו געפרעגט דעם אייבערשטן, רבון העולם, עשינו את מלאכת המשכן והותרנו, ס'איז געבליבן, מה נעשה בנותר, וואס טוט מען מיט דעם נותר? אמר לו, דער אייבערשטער האט אים געזאגט, לך ועשה בהם משכן לעדות. פרעגן אלע די קשיא, וואס הייסט לך ועשה בהם משכן לעדות? ס'איז שוין דא א משכן. ס'שטייט שוין א משכן, וואס איז לך ועשה בהם משכן לעדות? ס'שטייט שוין א משכן. זאגט רבי יששכר דוב בעלזער, רבי יששכר דוב בעלזער ס'איז געווען ער זאגט אזוי, אז זיין טאטע רבי שיעלע בעלזער האט געזאגט א באקאנטע ווארט, הבוחר בשירי זמרה, וואס טייטש בשירי זמרה? שירה איז נאך, נאך, נאך א מענטש ענדיגט א זאך, ווי הלוואי וואלט איך געווען בעסער, הלוואי וואלט איך, דער געגועים, הלוואי, הלוואי וואלט איך געווען בעסער, מיט א שבת שקלים, מען נוצט אויס, אבער גיט אריין א ברען, הלוואי, הלוואי איך קען נאך צוריק דרייען יעצט ערב שבת וואלט זיך בעסער אויפגעפירט, יא? די שירי זמרה, דער רבונו של עולם בוחר אין די שירה, אין די הארץ, אין די געגועים, אין די געגועים. אזוי זאגט רבי שיעלע בעלזער. טייטש רבי יששכר דוב, א מורא'דיגע טייטש ווארט. המלאכה היתה דים והותר זאגט ער, ס'איז געווען דארטן מענטשן וואס האבן געוואלט ברענגען, מ'האט אפגעשטעלט, אל יעשה עוד מלאכה, שטייט א פסוק, מ'האט ארויסגעגעבן א כרוז, אל יעשה עוד מלאכה להביא לתרומת הקודש, ניין געענדיגט מ'וועט לאזן נישט ברענגען, זיי האבן געוואלט ברענגען, די הארץ איז אויסגעגאנגען, איך וויל האבן א חלק אין די משכן, ניין מ'לאזט נישט, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געוואלט ברענגען, זיי האבן נישט געהאט צו ברענגען. האט משה רבינו געפרעגט מה נעשה בנותר, גיב א קוק די אידישע הערצער, די הערצער קאכן דא, די בשירי זמרה, הבוחר בשירי זמרה, די שירה, די נותר, וואס טו איך דא מיט די נותר, די הערצער דא קאכן, ער וויינט, ער האט אזוי געוואלט האבן א חלק אין משכן, ער האט נישט קיין געלט, ער וויינט, ער ברענגט, מען לאזט נישט מער, וואס טוט מען נותר? האט דער רבונו של עולם געזאגט לך ועשה בהם משכן לעדות, די הארץ דאס איז מיין משכן, דאס דארף איך, די רצון די קאך, דיין כמה, די לשון תאווה ואין לדין, דאס פון דעם ווערט א משכן לעדות, איך דארף דיינע קלעצער, איך דארף דיין געלט דארף איך? בברען און בירידה יותר מבעליה. אזוי די זעלבע טייטש ווארט זאגט די שפת אמת אין מגילה דף י' ווייסן אלע די גמרא אמר רב לוי דבר זה מסורת בידינו מאבותינו אז וואס? המקום ארון אינו מן המידה וואס איז? ווייל עס איז געווען ווער ס'געדענקט די גמרא ווייל קומת הכרוב האחד ס'איז געווען צוויי כרובים וואס שטייט אין פסוק קומת הכרוב האחד איין כרוב איז געווען צען אמות וקומת הכרוב השני עשר באמות די גאנצע קדשי קדשים וויפיל איז געווען? צוואנציג אמות, מ'רעדט דאך אין בית המקדש, יא? אין בית המקדש רעדט מען. ווען צוואנציג אמות איז געווען די קדשי קדשים. און כרוב יעדע כרוב איז געווען צען אמות, איז ווי געשטאנען די ארון? ווי געשטאנען די ארון? מקום ארון אינו מן המידה. בנס היה עומד. ס'איז בנס היה עומד. אינו מן המידה. פרעגט די שפת אמת, דער משכן האט געמוזט ווערן געבויעט מנדבת בני ישראל. דער משכן האט געמוזט ווערן מנדבת בני ישראל. פון ווי געקומען, פון ווי געקומען דער מקום ארון וואס איז אינו מן המידה? פון ווי איז דאס געקומען? דער מקום ארון וואס אינו מן המידה, פון ווי קומט דאס? די גאנצע משכן האט געמוזט ווערן געבויט נאר פון נדבת עם בני ישראל, פון ווי געקומען דער חלק? זאגט ער, די תשובה זאגט ער, עס איז געווען מענטשן וואס האבן געוואלט געבן, מען האט נישט געלאזט, שוין געענדיגט. עס איז געווען מענטשן וואס האבן געוואלט, גע'חלש'ט געבן, איך האב נישט. פון דעם רצון וואס האט נישט געהאט קיין ביצוע, איז געווען די הייליגסטע פלאץ מקום ארון אין קדשי הקדשים וואס איז אינו מן המידה. א רצון ווען א מענטש שרייט צום אייבערשטן נפשי כמה לך די מטבע של אש כמה לך בשרי. דער רצון אין יעדן מצב שטייט די וואכעדיגע סדרה את בגדי השרד לשרת בקודש. וואס איז דאס בגדי השרד? און רשי זאגט אין פרשת תרומה פרק ל"א פסוק י' זאגט רשי הקדוש ואני אומר. רשי זאגט ואני אומר שהוא לשון ארמי. כתרגום של קלעים, וואס מאכט די תרגום אויף קלעים? שרדה. קלעים הייסט געלעכערט. וואס טייטש כתרגום של קלעים ותרגום של מכבר, שהיו הרוגים במחט עשויים נקבים נקבים, געלעכערט, בגדי השרד הייסט געלעכערט, געלעכערט. איי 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 איי, וואס הייסט געלעכערט? וואס איז געלעכערט? הערט א מעשה, דער חפץ חיים ברענגט א מעשה אזוי, ברענגט עס אין תורת הבית, ברענגט ער אז ס'איז געווען א מלך וואס האט געהייסן גאנצן עולם, ער בויט עס אויף א מדרש, אויף א מדרש בויט ער עס, א מדרש האט געהייסן די גאנצע עולם זאלן קומען על שפת הנהר, און האט אלעמען געגעבן ליידיגע דליים, ליידיגע עמערס, זיי זאלן עס אנפילן, א ציווי פון מלך, אלע אנפילן די כלים. שוין, דער עולם האט אנגעהויבן צו אנפילן, און זיי האבן געזען אז די כלים זענען געלעכערט, ס'גייט ארויס די וואסער, האט דער עולם אויפגעהערט צו שעפן, ס'איז געלעכערט. איינער איז געבליבן, וואס ער האט דארטן געזאגט, זאגט דער חפץ חיים, דער מלך האט געזען, דער מלך ווייסט אויך אז ס'איז געלעכערט, אז ער האט געהייסן אנפילן, עפעס ליגט אין דעם, יא, לאמיר ווייטער ממשיך זיין, האלטן איין אנפילן און ס'גייט ארויס די וואסער, איין אנפילן גייט ארויס די וואסער. בקיצור, ער האט געענדיגט דעם תלמוד, דער מלך איז אנגעקומען, ער זעט קיינער ארבעט נישט, איינער זיצט און פרעגט אים, מדוע אתה יושב לבדך וכל העם יושב בשלום, קיינער ארבעט נישט און דו ארבעטסט אליין? האט ער אים געענטפערט, אדוני המלך, אז די גאנצע עולם האט אנגעהויבן צו אנפילן, מ'האט געזען ס'איז געלעכערט, אבער איך האב פארשטאנען אז אז דער מלך ווייסט אויך אז ס'איז געלעכערט, און דער מלך זיכער האט עפעס א כוונה אין דעם, דערפאר האב איך געהאלטן אין איין אנפילן. האט אים דער מלך געזאגט, יא יא, דאס איז די ריכטיגקייט, אז וואס? אז די כלים איז געווען שמוציג, מטונף, איך ווייס אז ס'איז געלעכערט, איך האב געוואלט מ'זאל עס רייניגן, פון דיינע אנפילן גיב א קוק ווי די כלי איז געווארן ריין. מיט די אלע לעכער, ס'איז געווארן ריין, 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 און יעצט האט ער אים געצאלט מורא'דיגע זאכן. זאגט ער די זעלבע זאך, זאגט ער דער טייטש אזוי, א מענטש, ער וויל זיך נעמען לערנען, טראכט די יצר הרע איז דא. נסיונות, אין יראת שמים, און דאס, ס'איז געלעכערט, געלעכערט, איז דא איינער א טיפש וואס זאגט פונקט ווי די גאנצע עולם, נע, ס'איז געלעכערט, ס'איז נישט פאר מיר, ס'איז געלעכערט, כ'האב א יצר הרע, ס'איז נישט פאר מיר. אבער דער וואס האט שכל ווייסט דער אייבערשטער ווייסט אויך אז ס'איז געלעכערט, ער האט מיר געגעבן דעם כלי, ער ווייסט אז ס'איז געלעכערט, נאר וואס נאר ער וויל די לעכער, מיט דעם ארבעט אים, שווענק די לעכער, נאכאמאל און נאכאמאל צו שרייען מטבע של אש קמה לך בשרי, את בגדי השרד, די געלעכערטע קליידער דאס לשרת בקודש, מיט די לעכער, נעבעך ער זאגט ניין איך האב נישט קיין לעכער, ס'איז נסיונות, ס'גייט נישט, ניין דו זאלסט זיין זאגט ער פונקט ווי דער. נאכאמאל ס'איז געלעכערט, אבער דער מלך ווייסט אויך אז ס'איז געלעכערט, דער מלך ווייסט אז עס נאכאמאל שווענקען און נאכאמאל שווענקען און שווענקען און שווענקען. די וועלט דערציילט אז רבי נפתלי ראפשיצער האט געהאט א גבאי, וואס האט פארלוירן די טלית ותפילין, און ער איז געווען זייער צובראכן, פארלוירן טלית ותפילין, האט רבי נפתלי ראפשיצער אים געזאגט, רבי נפתלי ראפשיצער אים געזאגט, וואס וויינסטו? זאגט ער, די תפילין איז געווען רש"י'ס, די אנדערע תפילין איז געווען רבינו תם'ס, דאך נישט דיינע. דאס איז רש"י'ס תפילין און דאס איז רבינו תם'ס תפילין, נישט דיינע. די סידור איז געווען די בארדיטשובער'ס, אויך נישט דיינע, בארדיטשובער סידור. און וואס איז געווען דיינע? די זעקל? די זעקל איז געלעכערט. אזוי זאגט די וועלט. וואס איז פשט? מענטש לערנט, דאווענט, היט שבת, לייגט תפילין, ער זינגט אפילו קה אכסוף מיט קה ריבון, אלץ זייער פיין, לערנסט, אלץ פיין. ס'איז פון דיין טאטן האסטו עס געזען, געזען פון דיין זיידן. וועסט קריגן א גן עדן אויף דעם. וועסט קריגן א גן עדן, אבער דאס איז פון דיין טאטן. היט שבת לייגסט תפילין, דאס איז פון דיין טאטן האסטו עס געלערנט. ווי איינער זאגט דאס איז רש"י'ס און דאס איז רבינו תם'ס, דאס איז און די טלית איז א טערקישע, פון טערק האסטו עס געלערנט. דאס איז נישט די די סידור בארדיטשובער. דאס האסטו געקריגן פון דיין טאטן פון דיין זיידן. וואס איז דיינס? דו ווייסט וואס איז דיינס? די זעקל, די לעכער, די נסיונות, דאס איז דיינס. די לעכער, די געלעכערטע זעקל, דאס איז דיינס. אויף דעם שרייבסטו מיילעך בידערמאן. וואו שטייט די נאמען? נישט אויף די, אויף דעם זעקל, דארטן שטייט דיין נאמען. דיין נאמען איז אויף די לעכער, די געלעכערטע בגדי השרד. האלט זיך מיט די לעכער און האלט עס אין איין שווענקען לשרת בקודש. דארטן די מטבע של אש אין די לעכער זאלסטו ווייטער שווענקען און ווייטער שווענקען מטבע של אש. דאס איז דער, דארטן איז דיין נאמען. דארטן איז דיין נאמען, דארטן און נאר דארטן. דארטן זאל זיין די קאכעדיגע צדיק. ארום און ארום. צו ער זאגט די חידא, שטייט אין די מגילה, ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך, הערט, מען זאגט אזוי, תוס' איז דא, אלע געדענקען אוודאי און אוודאי דעם תוס' אין מגילה דף י"ג עמוד ב', א קליין תוספות, תוס' זאגט הכסף גימטריא העץ, העץ נתון לך, דיר ווארט א קלאץ, מען גייט דיך הענגען אויפן עץ. אין אנהייב מגילה שטייט עס נאך איידער פאר ונהפוך הוא. מען האט שוין דארטן מרמז געווען דעם גאנצן ונהפוך הוא. פארהאן אין תוס', א קליין תוס', הכסף גמטריא עץ, האט מען מרמז געווען ווארט דיר א גוטע עץ ווארט אויף דיר, העץ און נאך. הערט וואס די חיד"א זאגט. דא האט מען מרמז געווען, ער זאגט דער פסוק רעדט מען דאך מרמז די ונהפוך הוא, יא, הכסף גמטריא עץ ווארט דיר א עץ. פרעגט ער, וואס איז והעם לעשות בו כטוב בעיניך, וואס איז דא מרומז ונהפוך הוא? וואס איז דא מרומז ונהפוך הוא אין והעם לעשות בו כטוב בעיניך? זאגט דער חיד"א, והעם לעשות בו כטוב בעיניך, וואס דו ווילסט, דו המן, דו ווילסט דאך עושר, כבוד, גדולה, וואס דו וכטוב בעיניך לעשות בו זאלסטו פאר זיי מאכן. והעם לעשות בו, דו דארפסט מאכן פארן פאלק, כטוב בעיניך, וואס דו ווילסט פאר דיר, דארפסטו מאכן יעצט פאר זיי. דאס איז מרומז. אויף דעם ברענגט ער א מעשה וואס וועגן דעם האב איך עס געזאגט, א מעשה וואס נוגע לענינינו אנו יעצט. ער ברענגט די חיד"א די מעשה פונעם ספר אימה כנדגלות. ס'איז א ספר פאר 500 יאר צוריק. ברענגט ער פונעם ספר אזוי, אז ס'איז געווען אמאל א גרויסער גביר, וואס ער איז ארויסגעגאנגען אויף ביזנעס אין איינע פון די איים וואס איז סמוך לספרד. נעבן ספרד איז ער ארויסגעגאנגען אויף ביזנעס, אינמיטן וועג איז ער געווען אין א מדבר, עס האט אים געכאפט א חבורה, און ער איז געגאנגען אויף די ביזנעס שרייבט ער, מיט א ים מיט געלט, די גאנצע רכוש זיינע, ווייל ס'האט געדארפט זיין עפעס א גרויסע ביזנעס, די גאנצע עשירות זיינע איז געלעגן האט ער מיטגענומען. און אריבערגעגאנגען אין א מדבר, און געכאפט א קבוצה פון שודדים, זיי האבן אלצדינג ארויסגענומען, הכל בכל. ער איז געבליבן בעירום ובחוסר כל, געווען אזוי צובראכן, ציילט דער חיד"א, אז ער איז אריבער געגאנגען, איז אריבער געגאנגען שפעטער דארטן עפעס א גוי וואס מען האט געזען, ער האט געזען אויף אים אז ער איז א גיבור מלחמה, א גיבור, און האט אים געפרעגט וואס וויינסטו, האט געפרעגט די אידן וואס וויינסטו, די גוי פרעגט דעם איד, האט ער געזאגט וואס הייסט מען האט מיר דא אויסגערויבט דא. פרעגט דער גוי דעם איד, מען האט געזען אויף אים אז ער איז א גיבור, אז איך לויף זיי יעצט נאך און איך נעם ארויס פון זיי די געלט, איז וויפיל געסטו מיר? דער איד האט געזען אז ער קען, א צענטל, גיב אים א צענטל, ניין, זאגט דער גוי איך ארבעט נישט פאר קיין צענטל. בקיצור, א פיפטל, ניין ניין, א האלבע, ניין. איז וויפיל ווילסטו איך זאל דיר געבן? בקיצור דער גוי האט נישט מסכים געווען. נאר אויב דו ווילסט איך זאל דיר געבן, איך זאל גיין ארויסנעמען, איך דארף פון דיר א צעטל גע'חתמ'עט. אז די גאנצע געלט גייט פאר מיר, נאר וויפיל איך וועל וועלן וועל איך דיר געבן. וויפיל איך וועל וועלן וועל איך דיר געבן. ער געט נישט, ער האט קיין ברירה, ס'איז ס'וויל שוין נישט ביי אים די געלט ס'ווי, ער האט שוין ס'וויל נישט די געלט. האט אים גע'חתמ'עט, אזוי געווען גע'חתמ'עט די צעטל, אז דו גייסט ארויסנעמען די געלט, איז די געלט פאר דיר, און וויפיל דו ווילסט וועסטו מיר געבן. למעשה, זאגט דער חיד"א, דער גיבור, דער גוי דער גיבור האט ארויסגענומען פון זיי די גאנצע געלט. געווען א גיבור, ארויסגעשלעפט די גאנצע געלט ארויסגעשלעפט, און דא האט זיך אנגעהויבן א נייע א נייע געשעפט, א וואס? די איד וויל געלט, יא, שטייט דא וויפיל איך וויל, יא, דא האסטו פינף שקל, פינף שקל, ער האט דארט מיליארדן, און ער גיבט אים פינף שקל, ער האט געזען ער איז אריינגעפאלן מן הפח אל הפחת, משודד לשודד, די ערשטע שודד, ער ווייסט וואס די איד האט זיך געבעטן, ס'איז מיין געלט, איך האב זיך געשפלאגט אויף אים, און די איד האט אים געשלעפט צום מלך ספרד. אזוי ברענגט ער. האט אים געשלעפט צום מלך ספרד צום משפט. דער מלך ספרד ווייסט ער האט געהייסן אלאפינסו. בקיצור, דער איד האט אים געשלעפט צום מלך ספרד ווייל ער האט געוואוסט אז ער האט סייווי נישט וואס צו שאדן צו האבן. ער נעמט זיך אים צו. ער זאגט, וואסערע פשרה דער מלך וועט נאר מאכן צו זיין גוט פאר מיר, וויפיל וויפיל איך פארדין. אבער בקיצור, דער מלך האט געזען דעם בילד, ער האט פארשטאנען גוט די מצוקה דא. ער האט פארשטאנען די מצוקה פון דער איד, אבער ער האט געזען אויך אז ס'איז א פראבלעם, דער איד האט גע'חתמ'עט. ער האט גע'חתמ'עט אויף וואס? אז די אז די גאנצע גייט פאר אים נאר וואס ער וויל וועט ער מיר געבן, יא? ס'איז א פראבלעם דא מיט אזא חתימה. וואס טוט מען דא? איז דארטן געווען שרייבט דער חיד"א חכם היהודים, דער חכם, וואס איז געווען א חכם, דער חכם דארט, האט געהייסן רבי שמואל הכהן סקאלי. און דער רבי שמואל האט געזאגט איך וויל זעהן א מינוט דעם שטר. האט ער געזאגט פארן מלך גיב א קוק וואס דא שטייט, דא שטייט קלארע ווערטער, וואס שטייט דא אינעם שטר? א. כמה שאני, שטייט אז די גאנצע געלט גייט פארן גוי, וכמה שאני רוצה אתן לך, וויפיל איך וועל וועלן וועל איך דיר געבן, יא, כמה שאני רוצה אתן לך. האט דער חכם היהודים געזאגט פארן מלך ספרד, שטייט דאך דא קלארע ווערטער אז מען דארף עס געבן פארן איד, פארוואס? ווייל כמה שאני רוצה, וויפיל די גוי וויל, ער וויל דאך אלעס, דאס אתן לך, זאל געבן פארן איד. וואס שטייט דא? שטייט כמה שאני רוצה, וויפיל איך וועל וועלן. וואס איך וויל פאר מיר, וויפיל וויל דער גוי פאר זיך, ער וויל דאך פאר זיך די גאנצע, איז דאס אתן לך, כמה שאני רוצה, וויפיל איך וויל פאר מיר, דאס אתן לך. און דער מלך ספרד האט גע'פסק'נט האט אים מוז געבן די גאנצע געלט. פארוואס? ער האט פארשטאנען נאכאמאל, ווייל וואס טייטש כמה שאני רוצה, וואס איך וויל אתן לך. דאס די הייליגע דברי חיים, דאס טייטש מאת כל איש אשר ידבנו לבו. תקחו את תרומתי, וואס דיין הארץ וויל, וואס דו ווילסט, זאגט דער אייבערשטער דאס דארף איך, דו ווילסט יעצט רעדן עפעס, אה, דו קאכסט יעצט אויף עפעס א גוטן געשמאקע רעד, נישט קיין לשון הרע, אה, עפעס א געשמאקע, טו צו עפעס די אויגן דארטן, די וואס דו ווילסט דאס תקחו את תרומתי, וואס דו ווילסט גיב אים, פונקט ווי די מעשה וואס ער האט דארטן גע'פסק'נט, האט ער געזאגט כמה שאתה רוצה, כמה שאני רוצה אתן לך, וויפיל איך וויל. פאר מיר אתן לך. זאגט דער דא אזוי, ביי המן איז די טייטש והעם לעשות בו כטוב בעיניך, וואס דו המן ווילסט דאס צו מאכן מיטן עם. דאס איז די נהפוך הוא דארטן, פון די המשך פון הכסף נתון לך. ומאת כל איש אשר ידבנו לבו, וואס דו ווילסט זאגט די הייליגע דברי חיים, דאס תקחו את תרומתי, דאס גיב פארן אייבערשטן. וואס דו ווילסט, מ'האלט דא פאר שבת שקלים פאר אזא גרויסע שבת, וואס דו ווילסט, נו, וואס דו ווילסט, תקחו את תרומתי, גארנישט געשען אז אינדערפרי פארן דאווענען צו ליינען נאר עמוד א' פון צען טאג אן דעם עמוד ב', ס'איז גארנישט געשען, איין עמוד, מאת כל איש אשר ידבנו לבו, וואס דו ווילסט, איך ווייס אז דו ווייסט נישט וואס הייסט בכלל א צען טאג, כ'רעד דאך אבער, ארום און ארום, מאת כל איש אשר ידבנו לבו, וואס דו ווילסט. דעם פייער, יתרומם, מיטן נאז ארויף. יא. ער זאגט די מנות הלוי א אינטערעסאנטע זאך. עס שטייט ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. אלע פרעגן פארוואס שטייט נישט ולא כרע ולא השתחווה? וואס שטייט לא יכרע בלשון עתיד? זאגט דער מנות הלוי רבי שלמה אלקבץ, אין מגילת אסתר, דער בעל לכה דודי. לא יכרע האט צוגעזאגט, איך וועל נישט כורע זיין, דאס איז א קבלה, איך זאג צו, נישט לא. יא איך האב געהערט די ערשטע עמוד נאר די ערשטע עמוד ליין איך טראכט וועגן דעם ניין ניין זאג איך גיי דאס מאכן דעם גדר פון יראת שמים וועט דאס מקבל זאג עס לא יכרע פארליינען זיין לשון ער זאגט מדקאמר לא יכרע ולא ישתחווה זאגט דער מנות הלוי ולא אמר האט נישט געזאגט לא כורע ולא משתחווה כמו כורעים ומשתחווים משמע לי זאגט דער מנות הלוי שפירושו שקיבל עליו ובפיו מלא לאמור שלא יכרע ולא ישתחווה ער האט געזאגט לא יכרע ולא ישתחווה. כל איש אשר ידבנו לבו, תקחו את תרומתי, זאג, זאג, מאך עפעס א גדר. טאקע אויף א גדר, זאג. דער זרע שמשון, א מסוגל'דיגע ספר, מסוגל אויף ישועות מיט רפואות. מען זאגט זרע שמשון, אלע ווייסן די גמרא אין מגילה י"ג, אז פאר איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי, פארוואס הייסט ער איש יהודי? וואס זאגט די גמרא אין מגילה י"ג? על שום שכפר בעבודה זרה, שכל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי, אזוי זאגט די גמרא, ווער עס איז כופר אין עבודה זרה, ער הייסט יהודי. יא. ווער עס לערנט די תוספות אין סנהדרין ס"א עמוד ב', זעט קלארע ווערטער דארט אין סוף תוספות, אז המן, דער מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, המן איז נישט געווען קיין עבודה זרה. דא צוויי דעות דארטן, ס'איז נישט געווען קיין עבודה זרה. און פארוואס טאקע מרדכי לא יכרע? אלס קידוש השם, אלס גדר, אלס גדר. זאגט דער זרע שמשון, דער לא יכרע ולא ישתחווה איז דאך נאר אלס גדר, אלס גדר אין יראת שמים לא יכרע. זאגט ער אויף דעם זאגט די גמרא איש יהודי על שם שכפר בעבודה זרה נקרא יהודי, כפר בעבודה זרה טייטש ווייל ער האט געמאכט א גדר אין יראת שמים, אויף דעם נקרא יהודי, יהודי הייסט ווער עס מאכט א גדר, ווייל ס'איז דאך נישט געווען קיין עבודה זרה, לערנט תוספות, המן איז נישט געווען קיין עבודה זרה. ס'איז דא א דעה אין תוס' האט געהאט צלמים על ליבו, דערפאר לא יכרע. אבער ס'איז דא א צווייטע תירוץ אין תוס' ניין מפני קידוש השם, אלס גדר. א גדר אין יראת שמים, דאס הייסט יהודי זאגט דער זרע שמשון, על שם שכפר בעבודה זרה. און דאס לא יכרע ולא ישתחווה, ווי זאגט די מנות הלוי, זאג, זאג, זאג מיט דעם מויל איך גיי מאכן א גדר. פאר שבת שקלים, פאר עומד וזוקף ראשן של ישראל. ווייל ער ווייסט דאך, דער קאפ איז אויבן, יא. גייט דעם שבת די קאפ גאר, א שבועה פונעם אייבערשטן, עומד וזוקף ראשן, א שבועה פונעם אייבערשטן. אבער דו ביסט דאך אכטונג אז מוצאי שבת זאלסט נישט פאלן אראפ צוריק, יא? איך מאך עפעס א גדר דא, לייג דא אונטער עפעס א גדר. א גדר אין יראת שמים, איש יהודי. מרדכי לא יכרע, זאג, זאג עפעס לא יכרע. ווייל אז נישט, ווי האסטו געזאגט, ס'איז מטבע של ליל שבת. אויף ווי האט מען גערעדט? חמין במוצאי שבת מלוגמא. איך וועל דיר זען מוצאי שבת קאכן, דעמאלטס וועט עס זיין א רפואה. איך וויל דיר זען מוצאי שבת קאכן אויך. יא, די הארץ, הארץ זאל קאכן. ר' מאיר שפירא אמאל געפארן אין א שטאט, און ער געדארפט אויפשטעלן חכמי לובלין. ער איז געפארן אין א שטאט און ער געדארפט געלט. איז די רבנים פון שטאט זענען געזעצן. און געזאגט אויף יעדן מענטשן, ער קען גיבן אזויפיל, ער קען גיבן אזויפיל, ער קען גיבן אזויפיל. איז איינער געקומען צו רבי מאיר שפירא האט אים געגעבן דארטן 500 זלאטע. 500 זלאטע. רבי מאיר שפירא בודק אין די רשימה, ניין, דא שטייט ער קען גיבן נאר 300 זלאטע. האט אים צוריק געגעבן 200. צוריק געבן 200, ווייל דא שטייט 500. מ'האט אפגעשאצט יעדן איינעם לפי יכולת. האט מען, האט דער איד געשריגן צו רבי מאיר שפירא, רבי, זיי האבן אפגעשאצט דעם יכולת, נישט די הארץ. זיי האבן געשאצט, געשאצט וויפיל איך קען, אבער נישט די הארץ. ר' מאיר שפירא האט שטארק גענוצט דעם ווארט שפעטער, געשאצט דעם יכולת נישט דעם הארץ. במה דברים אמורים? א מענטש זאגט איך האב נישט קיין כח, איך קען נישט שטיין אין די נסיונות, איך קען נישט, ער קען נישט. ס'איז דא א הארץ אבער, אז דיין הארץ וועט וועלן וועסטו קענען. ער האט נישט געשאצט דעם הארץ. דארף קענען שאצן נישט דיין יכולת וואס דו קענסט, די שאצן די הארץ, די מטבע של אש פאר שבת שקלים, די הארץ אז די הארץ וועט שרייען קום לך בשרי, וועסטו אנקומען, איר ווייסט ווער ס'זאגט עס וועט אנקומען? דאס שטייט אין רמב"ן די וואך, א באקאנטע רמב"ן די וואך, עפעס א אינטערעסאנטע זאך שטייט ויבואו כל איש אשר נשאו לבו בשני לקרבו אל המלאכה, מאכן די מלאכות. וואס הייסט נשאו לבו? רמב"ן זאגט עס איז נישטא קיין אזא ווארט נשאו לבו, ס'איז דא נדיב לב, וואס הייסט נשאו לבו? וואס איז דאס נשאו? זאגט דער רמב"ן, כי לא היה בהן שלמד את המלאכות האלה מלמד, מען האט געדארפט שפינען און וועבן כסף זהב, קיינער פון זיי האט עס נישט געלערנט, קיינער האט זיך נישט געלערנט פון קיין מלמד, קיינער האט נישט מאמן געווען די הענט אויף דעם, נאר וואס איז געווען נשאו לבו, די הארץ איז געקומען, איך וויל טון וואס דער כל אשר אדוני דובר, און אטאמאטיש האבן זיי עס געקענט, נשאו לבו, פארשטייסט? נשאו לבו, די הארץ האט געוואלט. די הארץ האט געוואלט. קען שאצן די יכולת נישט די הארץ, האט ער געזאגט פאר ר' מאיר שפירא. זאגט דער רמב"ן, וטעם אשר נשאו לבו לקרבו אל המלאכה, זאגט דער רמב"ן, כי לא היה בהם, ס'איז נישט געווען ביי די אידן איינער שלמד את המלאכות האלה ממלמד, קיינער האט עס נישט געלערנט פון א מלמד ווי אזוי צו רוקם בתכלת והורג, קיינער האט עס נישט געקענט, או מי שאימן בהן ידיו כלל, קיינער האט נישט מאמן געווען די הענט אויף דעם, אבל מצא בטבעו שיודע לעשות כן, ויגבה ליבו בדרכי השם לבוא לפני משה לאמר לו אני אעשה כל אשר אדוני דובר. דער רמב"ן איז מוסיף אז ס'שטייט אויבן אידן זענען געווען פרוחים בעבודת חומר ולבנים, זיי האבן קיין, ווי זענען געווען אין מצרים? בטיט ורפש, זיי האבן קיינמאל נישט געלערנט קיין קיין מלאכת כסף וזהב וחרושת אבנים טובות ומרגליות, זיי האבן עס קיינמאל נישט געזען קיין אזעלכע זאכן, איז א פלא אז מ'קען טרעפן עפעס א אדם חכם גדול בכסף וזהב, ווי אזוי טענה'ט דער רמב"ן אז אפילו איינער וואס איז בלומדים לפני חכמים, אפילו די וואס לערנען זיך העט מען אויך נישט טרעפן א בקי בכל האומניות כולם, ס'האט געקענט אויך תכלת אויך ארגמן אויך כסף אויך זהב אויך חרושת אבן אויך חרושת עץ, אפילו איינער וואס לערנט זיך, ווי און דא האט זיך קיינער נישט געלערנט, זיי געווען רועי צאן זענען זיי געווען, ווי. איין זאך איז געווען אבער, ס'איז געווען דער רצון. נשאו לבו, נשאו לבו, מטבע של אש, זיין רצון. ווי האט ער געזאגט, ער קען, ער מעסט קיינמאל נישט צו ער דארף עס טון, צו ער קען עס טון, ער דארף, ער מעסט נאר, ער דארף וויסן איין זאך צו ער דארף עס טון. אויב ער דארף וועט ער קענען. אבער בדרך כלל אין גשמיות וואס מען דארף האט מען, קען מען צום סוף, מען קומט אן צום סוף אין גשמיות. ממילא דארף וויסן דו דארפסט עס טון. ער זאגט הרב קאפלמאן נאך מער, עס שטייט אין מדרש די וואך, א באקאנטע מדרש, ועשה בצלאל ואהליאב וכל איש חכם לב אשר נתן השם חכמה ותבונה בהמה, וואס זאגט דער מדרש וואס איז בהמה? פארוואס שטייט נישט בהם? אשר נתן השם חכמה ותבונה בהם, וואס הייסט בהמה? זאגט דער מדרש, חכמה ותבונה בהמה, ביי די בהמות האבן אויך געקריגן חכמה ותבונה, די בהמות האבן אויך געקריגן חכמה ותבונה. זאגט ער, דער מסביר דער מדרש זאגט ער, ווען די מעשה איז נישט געשען נפקא מינה נישט, די מענטשן האבן אויך נישט געקענט. די מענטשן האבן אויך נישט געקענט, איינער האט, ווי דער רמב"ן זאגט, האבן זיך געלערנט אויף עפעס, אבער קיינער האט נישט געלערנט קיין רוקם. נאר וואס איז געווען וימלא אותו רוח אלקים בחכמה ובתבונה, פארוואס? ווייל עס איז געווען נשאו לבו, זאגט דער רמב"ן. ווייל די הארץ האט געוואלט, זאגט דער חפץ חיים אין תורת הבית, זאלסטו וויסן אז דאס איז ביי יעדע דבר רוחני, ווען עס וועט זיין נשאו לבו, וועט ער שוין אלץ קענען. וועט שוין אלץ קענען. און אזוי זעהן מיר, מען האט נישט געזעהן אין אלע דורות זאגט ער, חברה זענען נישט געווען קיין בעלי כשרונות און זענען געשטיגן און געוואקסן, וואס איז נשאו לבו? דעם רצון. חפץ חיים שרייבט אין תורת הבית ודבר זה שייך לכל ענייני הטוב, בין בענייני הפעולה ששייכות לענייני הקודש שצריך ליתן לב ולהתבונן איך לעשותה וכן בענייני לימוד התורה. אם אחד יסכים בדעתו להשתדל להיות בקי באיזה סדר גמרא וכדומה, ויראה ללמוד ולחזר אחר כמה פעמים, או לברר איזה הלכה בתורה, ומתייגע בה בוודאי הקדוש ברוך הוא יתן לו דעת בלבבו ויעזרהו להוציא מחשבתו לפועל. יא. אזא גרויסע שבת צו גיין, א שבת וואס איז דא א שבועה פונעם אייבערשטן חייך בכל שנה כשקוראים פרשת שקלים לפני, א שבועה פונעם אייבערשטן כאילו אתה עומד וזקוף ראשן של ישראל, ווי מען שמועסט דער חידושי הרי"ם זאגט הבטחה גדולה יש לנו במדרש זה אויף דעם שבת, א שבועה פון רבונו של עולם. דער חתם סופר טענה'ט, ער שרייבט א עיקר כוחם של הקרבנות, די כח פון צו להגן מפני שעבוד מלכיות, די קרבנות האט דאך מגין געווען אויף כלל ישראל. פון ווי געקומען די קרבנות? שבת שקלים, באחד באדר משמיעין על השקלים, פארוואס באחד באדר משמיעין על השקלים? אויף די קרבנות וואס מען האט געברענגט פון א' ניסן, ידוע, יא? די אלע קרבנות פון א' ניסן האט געדארפט צומען פון תרומה חדשה, פון א. זאגט דער חתם סופר, די וואס דו ווייסט קרבנות האט מגין געווען, איז די עיקר, אזוי איז דער לשון אין די דרשות, אויף פרשת שקלים, עיקר כוחן של הקרבנות להגן מפני שעבוד מלכיות ועול הגליות, היא בשעת נתינת השקלים, דעמאלטס, דעמאלטס שנדבו לצורך קניית הקרבנות של כל השנה, דאס איז געווען דעמאלטס די מגין אויף א גאנץ יאר, זאלסטו וויסן וואס א שבת ס'קומט צו גיין, די מגין אויף א גאנץ יאר. ועל דרך שנאמר, וואס טייטש ווייל מ'האט געגעבן דעמאלטס די געלט, איז על דרך שנאמר, מן היום הראשון אשר נתת את לבך להבין ולהתענות לפני אלוקיך נשמעו דבריך. זאגט דער חתם סופר בימינו אנו, היינט איז דאך נישטא קיין בית המקדש, ווען איז רמ ח בית המקדש ואין אנו יכולים לעלות שקלינו, איז א קריאה בתורה מחשב כקיום המצוה, איז היינט זאלסט וויסן ביים ליינען תורה דעמאלטס איז די מגין אויף א גאנץ יאר, פונקט ווי ווען דו האסט געגעבן די שקלים דאס איז געווען די עיקר מגין פון די קרבנות, קרבנות האט מגין געווען א גאנץ יאר, די עיקר מגין זאגט דער חתם סופר איז געווען נאר בשעת נתינת השקלים. היינט איז עס א קריאה בתורה מחשב כקיום המצוה. היינט איז עס די קריאה בתורה, וכדאיתא בגמרא גלוי וניעור לפני מי שאמר והיה העולם זאגט ער, שעתיד המן לשקול שקלים על ישראל לפיכך הקדים שקליהם לשקליו, והיינו דתנן באחד באדר משמיעין על השקלים ועל הכלאים. פרעגט ער בימי מרדכי איז געווען שקלים? הקדים שקליהם לשקליו! ווען? ביי המן! ביי מרדכי איז געווען א נישט געווען קיין שקלים, נישט געווען קיין בית המקדש, איז וואס איז געווען קריאת התורה? וועסטו וויסן אז די היינטיגע קריאת הפרשה דאס איז די אמת'ע שקלים וואס הקדים שקליהם לשקליו, דאס איז היינטיגע שקלים. היינטיגע שקלים. היינט איז מער פון נתינת השקלים בפועל, חתם סופר האט אויף דעם א, אפשר באלד זעהן, דער שפת אמת זאגט אויך, נראה כי הנדיבות מתקבל כמו אז, און היינט ביותר, ווייל היות די אייבערשטער דארף דאך דעם רצון, יא? דעם אש. ווען מען גיט עפעס, גיסט עפעס פאר יענעם, איז דער רצון שוין חל אויף עפעס. ווען א מענטש וויל געבן און ס'קען נישט היינט געבן, נישטא קיין בית המקדש, איז דער רצון נאך אסאך שטערקער, די מטבע של אש נאך היינט אסאך שטערקער. איז היינט שבת שקלים נאך מער פון ביז בית בזמן בית המקדש קיים. דער חתם סופר טענה'ט מיט דעם א בכלל עפעס א גאנצע דאס אז ער טענה'ט דאך ידוע וואס תוספות זאגט דארטן. אז המן האט געגעבן די מאת ככר איז געווען קעגן און וואס המן האט געגעבן 10,000 ככר כסף איז געווען קעגן די שקלים פון כלל ישראל קעגן די שקלים פרעגט דער חתם סופר ווי איז געווען שקלים פון כלל ישראל שטייט אין פרשת פקודי די אנדערע וואך כסף פקודי העדה מאת ככר המן האט געגעבן הונדרעט מאל אזויפיל, 10,000 ככר כסף, 10,000 ככר כסף, איז דאך עס נישט פונקט ווי די שקלים פון המן, ס'איז נישט פונקט ווי די שקלים פון המן ווייל ס'איז דאך אסאך מער, יא, הונדרעט מאל אזויפיל. דער חתם סופר, די גמרא זאגט טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר ממאה מלכיות, טובה מרדות אחת א מענטש איז, א מרדות אחת א מענטש האט חלילה וחס עובר געווען פי השם און ער איז צובראכן פון דעם, ס'איז מער פון מאה מלכיות. בזמן הבית איז געווען מאת ככר, ווייל מ'האט געגעבן. היינט אז א מענטש וויל ער קען נישט געבן היינט איז הונדרעט מאל אזויפיל טובה מרדות אחת יותר ממאה מלכיות איז היינט איז עס 10,000 ככר כסף איז דער וואס המן האט געגעבן איז דאך געווען בימי מרדכי וואס איז נישט געווען קיין מאת ככר זאגט דאך חתם סופר וואס איז געווען די מרדות ווען א מענטש וויל די לימוד איז ווען א מענטש וויל און ס'גייט נישט איז ער הונדרעט מאל אזויפיל מרדות אחת א מענטש וויל זיין גוט און ס'גייט אים נישט און ער וויל ווייטער ער איז בגדי השרד ער איז ווייטער מיט די לעכער ער איז ווייטער מיט ביישע איז ער הונדרעט מאל אזויפיל ווערט. היינט איז עס 10,000 ככר כסף. ווען ס'גייט אים נישט, ווען ס'איז געלעכערט די בגדי השרד. יא, די האב די בעל שם הקדוש געזאגט תשובת וינפש, וויי אויף די נפש, זאגט ער וויי אויף די נפש, זאגט ער ליל שבת דארף זאגן מוצאי שבת, די נעמען זאגט די ליל שבת וויי אויף די נפש באלד קומט באלד גייט אריבער די שבת שקלים, וויי אויף די נפש, זאגט ליל שבת, מילא ליל שבת הייב אן צו אויסצונוצן די צייט, עומד וזוקף ראשו און לייג נישט די קאפ אין בעט, קענסט לייגן אויף א פאר שעה אבער הייב אויף דעם קאפ. ווי דער חוזה מלובלין זאגט וויי אבדה נפש, דו קענסט אלע ווייס אוועק נעמען, די אלע וויי קען קען אוועק גיין פונעם נפש אין אזא שבת. יא, מיטן גאנצן ברען, וואס מען האט גערעדט מטבע של אש, מיטן פייער, אבער מען דארף אכטונג געבן נישט צו פארברענען קיינעם מיט דעם פייער, אוודאי און אוודאי דארף עס זיין מיטן גרעסטן ברען, דער חתם סופר איז דא פייער באחד באדר משמיעין על השקלים, ווייל הכין לבם, די מעשה איז דאך באחד בניסן האט מען געברענגט די קרבנות, וואס איז געווען אז פון אחד באדר האט מען געדארפט שוין לשרוף השקלים, וואס איז פון אחד באדר? זאגט ער כשבית המקדש היה קיים מקדימין וקורין ומכריזין על השקלים להכין לבם ולהזדמן ולא יהיה המצוה פתאומית בלא לב ולב. דערפאר האט מען געדארפט פון א' אדר אנגרייטן די הארץ זאל קאכן, די הארץ זאל וועלן, זאל קאכן, ווייל מען האט געדארפט דא דעם פייער. און דאס איז געטייטש הקדים שקליהם לשקליו הקדים שקליהם לשקליו מיינסט הקדים שקליהם לשקליו באחד באדר משמיעין על השקלים ער פרעגט אז טאמער ס'קומען א צווייטע המן וועט מאכן שבט וואס וועט זיין? שקליהם לשקליו מיינט נישט בזמן ס'מיינט במעלה ווייל א איד קאכט פאר א שבת שקלים מען קאכט ביי א גוי נישטא קיין קאכעניש ממילא דארף מען זען צוגיין טאקע ווי אידן צו אזא שבת. מיטן קאך מיטן ברען. נאר אכטונג געבן אבער דער קאך זאל קיינעם נישט פארברענען, יא, ער דערציילט, הגאון הצדיק רבי גמליאל ראבינאוויטש האט דערציילט אז ס'איז געווען דאך פון די גרויסע גאונים אין ירושלים איז געווען רבי אפרים זאלאזניק, ער איז אמאל געגאנגען ערב שבת דאווענען מנחה גדולה, און ער האט געטראפן עפעס א אלטיטשקע, א אלטע אידענע, גייט ארויס פון שוק, פון די שוק, מיט שווערע, מיט שווערע קיישעלעך, וואס איז ווייל די לעצטע מינוט האט נאך אראפגענומען די פרייזן, און דו ווייסט דאך אין ירושלים האב איך אים געלאפן די לעצטע מינוט געגאנגען אנפילן, און ער זעט ווי זי שלעפט א אלטע אידענע קומט זי שלעפט זיך דא אזעלכע גרויסע גרויסע סלים, גרויסע סלים, שוין רבי אפרים איז צוגעגאנגען, געווען די גאוני ירושלים, די גרעסטע גאונים דארט, ער איז צוגעגאנגען רבי אפרים צו צו איר, ער זאגט איך קען אפשר העלפן, לאזט אראפ די פעקעלעך, לאזט אראפ אויף דער ערד, און האט עס געגעבן א שלעפ ביז דאס דארף ביזן באס סטאנציע, ביז תחנת אוטובוס, ביז דאס איז א לאנגע וועג געווען, ער האט עס געשלעפט און געשלעפט ביז ער איז דארטן אנגעקומען, און זי האט אים מורא'דיג אפגעדאנקט אויף דעם, ער האט נישט, זי האט נישט געוואוסט ווער ער איז, ווען זי ווייסט ווער ער איז וואלט זי אים נישט געלאזט שלעפן, ער האט נישט געוואוסט ווי זי איז. אינמיטן סעודת שבת האט ר' אפרים זאלאזניק דערציילט פאר זיין זון, זאגט ער, אז ער האט דערציילט די מעשה, ער האט דערציילט איך בין געגאנגען היינט דאווענען מנחה מיט קבלת שבת, איך האב נאך אזא דאווען, אזא אור אין לעבן נישט געהאט נישט ראש השנה נישט יום כיפור, נאר וועגן דעם חסד וואס איך האב געמאכט מיט א אידענע, איך האב עפעס אזא דאווען נישט געהאט קיינמאל אין לעבן. פארוואס זאג איך עס? ווייל ס'איז דא אסאך מאל א מענטש וויל פאר שבת שקלים און ער קאכט טאקע. די מטבע של אש ברענט שוין פון פרייטאג אינדערפרי. טאמער פרייטאג נאכמיטאג און בעט אים דארטן די עלטערן אפשר לייגסטו צו עפעס א האנט. הייבט ער הייבט ער די פיס און גייט. פארשטייט איר? אמאל קען מען נישט וויסן פון וואו ס'קומט דער אור, זיך צוגרייטן נאך אביסל ונתנו ונתנו, אביסל זיך אוועקגעבן פון זיך. אביסל זיך אוועקגעבן פון זיך, יא. מיט א ספאנדזשער, יא, מיט א ספאנדזשער אויך. דערציילט רבי יעקב מאיר האט געזאגט ער איז אריינגעקומען אין בית מדרש שבת און געזען רבי שמואל שפירא האט געהאלטן נאך צוויי שעה שיר השירים בהשתפכות הנפש. אין די ערשטע מינוט איז ער געשטאנען רבי יעקב מאיר אזוי, זען רבי שמואל שפירא אזא השתפכות הנפש אזא שיר השירים. א מינוט נאכדעם האט ער געזאגט. ער איז געבליבן שטיל אזוי. נו, אזוי איז דאס, האט ער געזאגט. פון ר' שמואל וויל דער רבונו של עולם צוויי שעה שיר השירים בהשתפכות הנפש, און פון יעקב מאיר וויל ער צוויי שעה ספאנדזשע. אזוי קוקט עס אויס, מענטשן וואס זוכן דעם אייבערשטן, פארשטייט? וואס זוכן דעם אייבערשטן, וואס ווילן דעם אייבערשטן, יא. מען קען, ס'איז דאך זאכן וואס מען ווייסט נישט ווי, ווי אין דאס קומט אן, די גאנצע שקלים איז דאך געווען צדקה בדרך אגב, געבן פאר יענעם, נו, בדרך אגב. ווי זאגט דער רד"ק, זרעו לכם לצדקה וקצרו לפי חסד, זאגט דער הייליגער רד"ק, א וואס איז די טייטש? וואס איז דאס טייטש? איינער וואס איז זורע עשרה, שניידט ער עשרה? וויפיל שניידט ער קצירה? סאך מער פון עשרה! פירות מיט פירות פירות! זאגט ער זרעו לכם לצדקה, דו מאכסט א צדקה, די אייבערשטער זאגט איך בין דער זורע גלייך. וקצרו לפי חסד, וואוי וואס דארטן וואקסט, חסד איז דאך אסאך מער ווי צדקה. עס וואקסט, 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 וואקסט. יא, אזוי זאגט דער רד"ק, ער זאגט אזוי, עשו הטוב בעיני והגמול הטוב שתיקחו מאיתי. יהיה יותר רב על מעשיכם הטובים, כפי הזורע סאה שמצוה שמקווה לקצור סאתים או יותר, לפיכך אמר בזריעת צדקה ובקציר חסד כי החסד אוסר על הצדקה. אבער איר ווייסט וואס דער בעל הפלאה זאגט? זאגט ער אזוי, ס'איז דא איינער, ס'איז זורע מיט א שמחה, אה, מיט א שמחה האט געגעבן צדקה, ביי אים איז פירות מיט פירות פירות. דא איינער, אוי א שאד וואס איך האב אים געדארפט געבן, אזוי פיל געגעבן אויך, אוי וואס האב איך אים געדארפט געבן. בכלל וואס האט מען געגעבן אזוי פיל און ער האט חרטה. זאגט ער אזוי. הלך ילך ובכה טייטשט דער בעל הפלאה, דער וואס וויינט דא א שאד כ'האב אים געגעבן, און הלך ילך ובכה וועט אויבן אויך וויינען, ער האט ממשיך זיין מיטן געוויין, פארוואס ווייסט פארוואס ווייל נושא משך הזרע נאר וואס ער האט זורע געווען, ער וועט נישט האבן די פירות מיט די פירי פירות, בעי בריה איינער ס'איז דא פרייליך האט געמאכט א מצוה איז וועט ער אויבן אויך זיין בשמחה, ווייסט פארוואס ווייל נושא אלומות וועט האבן די פעק מיט די פירות מיט פירי פירות נישט נאר הזרע, נישט נאר וואס ער האט זורע געווען. מיט א שמחה. ס'האבן געזען א אמרי חיים. די אמרי חיים איז געווען עפעס א גביר אמאל אריינגעגאנגען צו אים, א גביר, און דער גביר האט אים געזאגט ער דארף עפעס מאכן א ביזנעס און ער דארף ער דארף א גרויסע ברכה מצליח זיין, האט ער געבענטשט, און דער אמרי חיים האט אים געבעטן הער זיך איין, טאמער דו ביסט מצליח, זע צו געבן פאר די ישיבה דא, די ריווח פאר די ישיבה. דער גביר די ברכה האט געהאלפן און האט מצליח געווען. און באותו הלילה גייט ארויף צו אים די דברי חיים, יא, האסט מצליח געווען, איך דארף די, איך דארף די געלט, ריווח פאר די ישיבה, האסט מיר אפגערעדט. דער רבי, וואס האט דער רבי געדארפט קומען? איך וואלט געלאפן אליין צום רבי'ן מאן. איך וואלט געלאפן אליין צום רבי'ן, וואס האט דער רבי געדארפט קומען? ניין איך האב געוואלט היינט ביינאכט, ווייל היינט ביינאכט איז דאס נאך ריווח, מארגן הייסט עס שוין קרן, פון קרן איז שווערער צו שניידן, מארגן איז שוין פארגעסן די ריווח וואס דו האסט געמאכט, פארשטייסט? היינט ביינאכט איז נאך ביי דיר ריווח, היינט ביינאכט געדענקסטו נאך ריווח, מארגן ביינאכט איז עס שוין קרן, פון קרן איז שווערער צו שניידן. דא איז די לימוד, א וואס? א וואס די לימוד? א מענטש האט א נס, ער דאנקט דעם אייבערשטן, איי, ברוך השם, האט געהאט א נס, יעדע זאך, האט א אינגל, ער דאנקט, גייט אריבער אפאר טעג, ס'איז שוין פון די קרן, ער דארף שוין רעשט, ער האט שוין טענות, ער וויינט שוין, שרייט שוין, ס'איז אריבער אפאר טעג. האט ער געזאגט די אמרי חיים, פון די קרן איז שווער צו שניידן, ס'איז שוין געווארן ביי אים א קרן, זאלסט געדענקען שטענדיג צו דאנקען, זאלסטו געדענקען שטענדיג. שוין. לאמיר זיך געבן א שאקל אבער א זאך וואס מען האט געמוזט מיט דעם אנהייבן. דער הייליגער רבי ר' מיילעך זאגט די וואכעדיגע סדרה ששת ימים תעשה מלאכה, פארוואס שטייט נישט תעשה מלאכה? פארוואס שטייט תעשה? זאגט דער רבי ר' מיילעך, דער רבי ר' מיילעך שטייט אין באר משה, קאזשניצער, באר משה קאזשניצער ברענגט פון רבי ר' ברענגט פון רבי ר' מיילעך אזוי. אז ארויסנעמען די אפיקורסות פון די מענטשן, מענטש מיינט איך האב געמאכט, איך האב געמאכט די ביזנעס, איך האב געמאכט, ניין, אלץ מאכט נאר די אייבערשטער, ס'איז תעשה, דארף גיין דורך דיין השתדלות, ס'איז פשוט אזא, אבל א ציווי, תעשה אבער נישט תעשה, דו מאכסט גארנישט נישט, דארף מאכן השתדלות, אבער די, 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 אבער ס'קומט נישט ארויס פון דיר בכלל, ס'איז תעשה, ס'ווערט געמאכט. ס'איז נעשית מאליה. דא א אינגערמאן דא, אינגערמאן פון, א אינגערמאן מבני החבורה. ער האט מיר געזאגט ער איז געווען פאר אפאר וואכן צוריק איז ער געווען ביי עסקן דא. דער אינגערמאן האט נעבעך א קינד, א מיידל פון זעקס יאר וואס קען נישט גיין. און וועגן דעם דארף ער זיין אין אנטווערפן יעדע צוויי וואכן, א טיפול פון צוויי וואכן, טעראפיסט פון צוויי וואכן, און ער קומט צוריק אויף צוויי וואכן און פארט ווייטער אויף צוויי וואכן. יעדע נסיעה אזא קאסט אים 5000 דאלער. דאס הייסט די פליען, די הוצאות זיין מיט די טיפול דארטן, טעראפיסטן קאסט 5000 דאלער. איז געווען דא פאר אפאר וואכן צוריק, ער האט געדארפט פליען, האט נישט געהאט קיין געלט. איז ער ארויפגעגאנגען צו עפעס א עסקן, זיך געוויינט פון, און די עסקן האט אים גלייך מסדר געווען עפעס א נדיב, האט אים אויפגענומען א טעלעפאן צו עפעס א נדיב, צו עפעס א נדיב, און דער נדיב האט אים געזאגט, זייער גוט, איך דארף אויך זיין די אנדערע וואך אין אנטווערפן, איך האב א חתונה, איך וועל זיך טרעפן אין אנטווערפן, איך וועל דיר געבן דארט. ער האט פארשטאנען זיכער ער גייט אים געבן דארטן 5000 דאלער. און ווי זאגט די אינגערמאן? די אינגערמאן זאגט איך האב ליידער נישט מקיים געווען דעם אל תבטחו בנדיבים, דעם אל תבטחו בנדיבים האב איך ליידער נישט מקיים געווען, איך בין אנגעקומען דארטן, איך וויל ארויפגיין צו דעם נדיב, דער גביר וואס האט אים צוגעזאגט, איין טאג געווען א חתונה, קומט מארגן, קומט מארגן יענער איז געווארן מורא'דיג טרוד, יענער דער גביר, דער נדיב וואס האט אים געדארפט געבן די געלט איז געווארן מורא'דיג טרוד, קיצור האט זיך מיט אים נישט געקענט טרעפן, ער האט זיך געדרייט אין אנטווערפן און זאגט איך ווייס נישט וואס מען טוט דא, איך דארף דא צוגיין צום דאקטער, איך האב נישט די געלט. נו וואס טוט מען דא, רבונו דעלמא כולא. שוין אריינגעגאנגען דאווענען שחרית און וואס נישט געטראפן א חבר זאגט ער מיר, געטראפן א חבר האט ער אים דערציילט איך ווייס נישט וואס מען טוט דא, איך מוז גיין צום דאקטער, איך האב דא די מיידל מיט מיר, וואס טו איך? האט דער חבר אים געזאגט, קום לאמיר גיין נאך געלט, לאמיר גיין צוזאמברענגען געלט. דער אינגערמאן איז נישט מסוגל אויף אזא זאך, נישט יעדער איינער מסוגל, ער איז נישט מסוגל, ער מוז דא געלט, ער האט אנגעהויבן צו גיין מיט אים, דער ערשטער נותן האט אים געגעבן א שיינע נתינה, פינף פונט. ער האט געמיינט, ער זאגט דאס איז דאס, איך קען נישט, איך בין נישט מסוגל, געענדיגט. פינף פונט, איך דארף דא 5000 דאלער, דארף ארויפגיין צום דאקטער, איך קען נישט, ער איז נישט געווען מסוגל, געענדיגט. האט ער דערציילט, ער האט געזאגט דער אינגערמאן, ער איז אריין, ער איז געגאנגען אין מקווה, ער איז געגאנגען דאווענען, נאכן נאכן דאווענען הייבט אויף די פנים זעט ער אז. אז דער די אינגערמאן וואס איז פריערט געגאנגען מיט אים נאך געלט וואס האט אים געוואלט העלפן, האלט אים אין איין קלינגען, האלט אים אין איין קלינגען, האט ער אים צוריק געקלינגען, קלינגט ער אים צוריק, זאגט ער קום שנעל ווי ביסטו, קום שנעל צו מיר דא, ער האט אים געזאגט איך בין גלייך גלייך צוגעלאפן צו אים, דער אינגערמאן איז געשטאנען מיט א צווייטן, ער איז געגאנגען רעדן מיט א צווייטן וועגן אים, יענער אינגערמאן וואס ער האט געטראפן, ער האט געטראפן איינעם, יענער האט געלט, און יענער האט א צווילינג, וואס איינער פון די צווילינג האט די זעלבע פראבלעם מיט די פיס וואס דער אינגערמאן דא האט, דער בני ברק'ער אינגערמאן האט די זעלבע פראבלעם וואס דער בני ברק'ער אינגערמאן האט, און ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא אין אנטווערפן א מטפל אויף דעם, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא אין אנטווערפן א מטפל אויף דעם. בקיצור זיי האבן זיך געטראפן, און יענער האט אים געעפנט די הארץ מיטן קעשענע האט אים געצאלט גלייך צוויי חדשים, 10,000 דאלער האט ער אים געגעבן. דא צוויי חדשים, איז דא געווען א ישועה פון צוויי מענטשן האבן זיך געטראפן, ביידע, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא אין אנטווערפן אויף דעם א מטפל, און דער און דער האט נעבעך נישט געהאט קיין געלט, האט ער מיר געזאגט אז א דוגמא חיה זאגט מיר דער אינגערמאן, איך האב געמאכט השתדלות, מיר ארויפגעגאנגען צו דעם עסקן, מיר ארויסגעגאנגען צו אים, און מיטן נדיב, אבער די געלט איז נישט אנגעקומען פון אים, מפורש נישט פון אים, ער האט מיר אפגעלאזט ליידיג, אל תבטחו בנדיבים, אבער נאר וועגן די השתדלות, ווייל איך מאך נישט די השתדלות קום איך נישט אן צו די צו די 10,000 דאלער, דאס הייסט ששת ימים תעשה מלאכה. השתדלות דארף א איד טון, אבער נאר וואו דען? ווי זאגט דער דברי שמואל די וואך לחשוב מחשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת, ווען דו ארבעטסט אין גאלד און זילבער זאלסטו טראכטן פונעם אייבערשטן, זאלסט וויסן אז ס'איז נישט דו. לחשוב מחשבות זאגט ער, זאגט דער דברי שמואל עיקר העבודה לשמים היא, ווען איז עיקר העבודה לשמים היא? בזמן שאדם עוסק בעסקיו בעניני עולם הזה והפרנסה, ולא רק השמירה מיינסטו לשמירה מדברים אסורים כגזילה והונאה, ניין, נישט דאס רעד איך, אלא פשוט לשמור את מחשבתו שיזכור תמיד כי השם הוא האלוקים ויעזרנו המפרנס, געדענק אז די אייבערשטער גיט די געלט, דאס געדענק, דו דארפסט טון מיט דיינע הענט וואס דו ווילסט, אבער געדענק אז די אייבערשטער גיט די געלט. ער טייטשט מיט דעם דאך ר' חאצקל קוזמיר אז דאס איז גאר הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמים, זאגט ער גרעסער פון יראת שמים, ס'איז דא אזא זאך גרעסער פון יראת שמים? דער דער וואס איז נהנה מיגיע כפיו, די קאפ איז שטענדיג צום אייבערשטן, ער ארבעט נאר מיט די הענט, ער איז גרעסער. אז ער ווייסט אז איך ארבעט נאר ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן ארבעטן, די געלט שיקט דער אייבערשטער. געווען ביי רבי חיים קראסנער, געווען ידוע, איז געווען פארמאכט אין צימער, ער איז נישט ארויס פון צימער. אמאל האט ער געהערט אז ס'איז אריינגעקומען איינער, ער רופט דאס א לוליין, איינער וואס קען גיין אויף א שטריק, אויפן טייך, ער גייט אויפן טייך אויף א שטריק, אויפן טייך, גאנצע שטאט איז געלאפן קוקן, רבי חיים קראסנער אויך געגאנגען קוקן, ווי ער גייט אויפן שטריק, ער איז געגאנגען קוקן ווי ער גייט אויפן שטריק, און דער עולם האט זיך אנגעקוקט זייער מאדנע, ער זיצט פארמאכט א גאנצע טאג, ער גייט נישט ארויס בכלל צום עולם, געגאנגען זען ווי דער לוליין גייט אויפן שטריק, וואס איז דא זיך געגאנגען זען? אויף צוריק צו וועגס האט דער גבאי געזאגט רבי חיים קראסנער אז דער עולם וואונדערט זיך אביסל, דער רבי איז ארויסגעגאנגען קוקן ווי ער קוקט ער גייט אויפן שטריק, האט ער אים געזאגט איך בין געגאנגען קוקן א אינטערעסאנטע זאך, א וואס? דער לוליין איז מסכן זיין לעבן צו גיין אויפן שטריק, וועגן פרנסה מאכט ער עס, וועגן פרנסה, אבער ווען ער גייט אויפן שטריק טראכט ער נישט פון קיין פרנסה. ווייל טאמער הייבט ער אן צו טראכטן פון פרנסה, גיט ער, ער טראכט נאר אויף זיינע טריט ווי ער גייט, דארף ער מצמצם זיין אין קאפ, ווייל טאמער טראכט ער יעצט אויף פרנסה, קען ער זיך געבן א דריי אריין אין ים אריין, ער וועט שוין נישט דארפן קיין פרנסה. ממילא איז וואס טראכט ער יא? ער טראכט נאר אויף די פיס, אויף די פיס, אויף יעדן טריט טראכט ער יא, טראכט. זאגט ער, אזוי דארף א איד ארבעטן אויף פרנסה. ווען דו גייסט ארבעטן זאלסטו וויסן דו ארבעטסט פאר פרנסה. אבער ביים ארבעט זאלסטו נישט טראכטן, זאלסט געדענקען אז דער אייבערשטער גיט די פרנסה, ס'איז נישט דיין ארבעט. ביים ארבעטן, פונקט ווי ער טראכט נישט פון די פרנסה בשעת'ן ארבעט, די זעלבע זאך ביים ארבעט צו וויסן אז וואס? אז נאר דער אייבערשטער מאכט אלץ לחשוב מחשבות לעשות בזהב ובכסף, זאגט דער דברי שמואל. ווען דו ארבעטסט בזהב ובכסף זאלסטו טראכטן פונעם אייבערשטן. וויסן ביי יעדן סארט ארבעט, ביי יעדן דאס ווען דער מענטש וויל. ער זאל זיך עס נאר איינ'חזר'ן און לעבן מיט דעם. ער טייטשט בן איש חי, מורא'דיגע טייטש ווארט אויף דעם רבותי. אז די גמרא זאגט הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. וואס איז פשט אין דעם? פרעגט דער בן איש חי, אויב ער דאווענט א גאנצע טאג ווען וועט ער לערנען? און ווען וועט ער אם אכן יתפלל כל היום תורה מה תהא עליה מלאכה מה תהא עליה. ער זאגט א מורא'דיגע שטיקל, בן איש חי, און ער זאגט עס אין בניהו אין ברכות דף ו' עמוד ב'. וואס טייטש הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו, הא? אוי זאגט ער הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו מיינט אין יעדע זאך, דו האסט א געשעפט זאגט ער יא? שטייט דא א געשעפט וואס איז אפן און ס'איז א רשות הרבים און דו האסט אלע מיני חפצים און מטבע הדברים דארפן אלע דא אריינשטראמען ווייל יעדער איינער דארף די חפצים, יא איך האב נישט אויף וואס צו דאווענען, ניין די גאנצע צייט איז צו בעטן רבונו של עולם העלף מיר איך זאל מצליח זיין, זאלסט נישט מיינען אז א זאך קומט אן נארמאל, אז ס'גייט קומען אליין, ניין יעדע זאך זאלסטו דאווענען ס'זאל געשען. אפילו דו זעסט דא א כלי, איך קען דאך די כלי מאכן, איך קען, ניין זאלסט דאווענען זאל ווערן די כלי. ער איז מפרט אזוי. ביז ער קומט אן אפילו דו גייסט אויף א פלאץ, בעט דעם רבונו של עולם איך גיי איך זאל אנקומען, ס'איז התפלל אדם כל היום כולו מיינט נישט מיט די מויל, מיטן הארץ, אויב מיינט ווייל התפלל אדם כל היום כולו מיינט דארף נישט דארף שחרית צוויי אזייגער און מנחה דריי אזייגער. דאס מיינט דאס מיינט התפלל אדם כל היום. דער ניין, תפילה מיינט נישט בפה, תפילה מיינט בלב, אז דיין הארץ זאל יעדע זאך זאלסטו בעטן דעם אייבערשטן וואס דו דארפסט, און זאלסט נישט האלטן קיין שום זאך אויף א מילתא דפשיטא. אפילו די געשעפט איז אפן, ס'איז מטבע הדברים, אלע דארפן דא אריינלויפן אויטאמאטיש, ניין דו זאלסט בעטן, זאלסט זיך צוגעוואוינען יעדע זאך זאלסטו בעטן. ווייל די עולם דא האט נישט קיין געשעפטן, אבער יעדער איינער מיט זיינע געשעפטן, דאס בעטן, מיין איך מיין נישט דאס איז פשוט און יענץ איז פשוט. ער קומט אן עד ביזן סוף, אפילו ווען דו האסט דא צו עסן, יא? נעם זיך אריין די עסן אין מויל, זאלסטו בעטן דעם אייבערשטער עס זאל זיך גוט צוקייען, זאל גוט אראפגיין לחדרי בטנו. יעדע זאך זאלסטו בעטן, זאלסט נישט שטענדיג, דאס טייטש ווייסט התפלל אדם כל היום, ס'איז גארנישט קיין פשוט'ע זאך, יעדע זאך איז נישט פשוט, דאס בעטן דעם אייבערשטן. אפשר פארליינען יא אביסעלע, ווייל ס'איז א מורא'דיגע לשון וואס, ס'איז א לשון וואס די עולם דארף עס וויסן, ס'איז א בן איש חי וואס מ'דארף לעבן מיט דעם 24 שעה. אפשר פארליינען אביסל פון דעם לשון. אך הכוונה היא, ער פרעגט וואס הייסט דמתפלל כל היום מתי יעסוק בתורה ומתי יעסוק במלאכתו, אך הכוונה היא, מיינט נישט דאווענען א גאנצע טאג, אך הכוונה היא על דרך מה שאמר הכתוב וזכרת את ה' אלקיך כי הוא הנותן לך כח לעשות חיל, וואס איז טייטש הכוונה היא, דאם אדם בעל מלאכה, ער געבט א דוגמא, ער הייבט אן בעל מלאכה, שהוא חרש חכם, נופח באש פחם ומוציא כלי למעשהו, א גוטע נפח, ורואה כל כלים של מלאכתו מונחים לפניו, און ער זעט ער זעט נישט קיין פראבלעם. וגם הזהב או הכסף אשר יעשה אותם כלים מונח לפניו, אלץ איז אל יאמר הטבע מחייב בוודאי בוודאי הגמור שאעשה כלי ואשלים אותה, בוודאי הגמור ס'איז הונדערט פראצענט איך גיי דא יעצט מאכן א כלי, איך האב דאך די הענט, איך טויג דאך צו דעם, איך האב די אלע זאכן, איז זיכער, ניין. מאחר, זאגט ער אל יאמר הטבע מחייב בוודאי הגמור שאעשה הכלי ואשלים אותו, מאחר דאין מכריח לפעולה אלא הכל מזומן לפני. וכל שכן זאגט ער אם ישב והתחיל במלאכה גם כן, אל יחשב לומר בוודאי ישלים הכלי והרי כאילו נעשה ונגמר ס'איז שוין כאילו געענדיגט, אלא יחשב שאם לא יתן לו הקדוש ברוך הוא חיות וכח לא יעשה מאומה, ועל כן ראוי שבכל רגע אפילו בשעת העסק יתפלל אל הקדוש ברוך הוא בלבבו, ער זאל דאווענען די גאנצע אפילו בשעת וואס דו ביסט עוסק די הארץ זאל שרייען צום אייבערשטן בעטן דעם אייבערשטן זאלסט האבן סייעתא דשמיא שיתן לו חיות וכח כדי להשלים העסק הזה ולעשותו. ומשלים ווייטער, וכן אם יש לו חנות למכור בה חפצים, מ'האט א געשעפט, פארקויפט דארטן חפצים, והחנות פתוחה בשוק, אינמיטן רבי עקיבא גאס, ומלאה מכל מין ומין מחפצים הצריכים לבני אדם, ער האט דא אלע קאשקעוואלן וואס יעדער מענטש דארף יעצט האבן ערב פורים, און די טבע הדברים מענטשן גייען דא אריבער און זיי מוזן עס קויפן, כאילו וואס האב איך צו דאווענען, יא? ובני אדם עוברים ושבים בשוק, אל יאמר הטבע מחייב שבוודאי אמכור סחורתי שבחנות וארוויח בה, ניין זאלסט נישט זאגן אזוי, אלא כל רגע ורגע יתפלל בליבו להשם יתברך שיתן לו כח וחיים והצלחה שיוכל למכור ולהרוויח בסחורתו. פארשטייסט? זאלסט האלטן אין איין דאווענען, זאלסט אין הארץ דאווענען. וכן, אפילו אם הוא הולך ברגליו, זאגט ער, לצאת לשוק, או לאיזה מקום של איזה עסק, ער גייט מיט די פיס. אל יאמר הרי רגלי הולכים בלתי שום מיחוש, ס'גייט דאך, וואס האב איך צו דאווענען? ועיני רואים את הדרך, איך זע דאך ווי איך גיי שוין אני הולך בו, והדרך ישר לפני, דהטבע מחייב שאלך עתה למקום שאני רוצה לילך ואגיע שם, וואס האב איך צו דאווענען? ניין, אלא יתפלל בלבבו לקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע שייתן לו כח שילך ויגיע למחוז חפצו בלי שום אונס ועכבה. ולא מבעיא זו זאגט ער, נאר אפילו זאגט ער, השולחן לפניו, והביא לפניו תבשיל מתוקן, וסדרו לפניו. אלץ מזה. ואחז הכף מלא תבשיל בידו, והניחו בתוך פיו. גם כן יתפלל בכל רגע ובכל לגימה שייתן לו הקדוש ברוך הוא כח לבלוע המאכל, ולהורידו לשלום לחדרי בטנו, במקום הראוי לו. וכן על זה הדרך בכל דבר ודבר, הן בדברים הנעשים בבית, הן בדברים הנעשים בחוץ, אויף שטוב מעגסטו אויך בעטן, אין שטוב. הן בדברים הנעשים בבית, הן בדברים הנעשים בחוץ, הן בדברים הנפשיים, הן בהקיצותו ווען דו הייבסט זיך אויף, הן בשינתו, אף על פי שרואה הכל מוכן ומזומן לפניו בלתי מחסור, אלץ איז דא, וואס דארף איך צו בעטן? על כל זה יתפלל להקדוש ברוך הוא בכל רגע בליבו על הצריך לו, ועל מה שרוצה לעשות. ועל זה אמרו רז"ל, דאס מיינען חז"ל על כל הנשיאים אין תשובה תשאלה כה, זאגט ער ועל זה אמרו רז"ל הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו, לאו על תפילה שבפה קאמרי, מען מיינט דא נישט די תפילות פון שחרית מנחה מעריב, אלא כוונתם על תפילה שבלב, א גאנצע צייט אין די הארץ בעטן דעם אייבערשטן כלומר מצפה ומייחל בלבבו בכל רגע לקבל מהקדוש ברוך הוא חיות וכח כדי שיוכל לעשות מעשהו, הן בדברים הגשמיים הן בדברים הגופניים. יעצט איז אזוי מאריך אויף דעם, מורא'דיג מאריך. איך מיין וויפיל ער מאריך איז נאך בתכלית הקיצור שאין כמוהו. ווייל די מענטש דארף זיך עס איינלערנען 24 שעה דארף ער אטעמען מיט אזא מיט אזא זאך, לוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. ביז ער איז מסיים דא, איך וועל זאגן אין איין ווארט, ער איז מסיים אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אדם, די מילוי פון אדם, די מילוי, א', ד', מ', נעם נאר די מילוי, פון א', ל', פ', פון די ד', ל', ת', פון די מ', די מ', וואס איז די אותיות איז דאס? מתפלל. מתפלל. די מילוי, פארוואס דארף די דאווענען דארף זיין פון הארץ, הלוואי שיתפלל אדם כל היום מיינט נישט די מויל, די הארץ, די מילוי, די הארץ, זאגט ער ווייטער, די מילוי פון לב, לב איז למד, די מ ד, און די בית איז י ת, לב, למד איז מ ד, די בית איז י ת, וואס אויס איז י ת מיט מ ד? תמיד. שטענדיג הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו ביי די הארץ, ביי די הארץ זאל מען דאווענען א גאנצע טאג, די הארץ זאל די גאנצע צייט שרייען צום אייבערשטן. די הארץ די גאנצע טאג צום אייבערשטן. די הארץ די גאנצע טאג צום אייבערשטן. זאג דא געווען רב אלעזר צדוק טורטשין, וואס האט ארויסגעגעבן בן לשון הלכות מיט רב חיים קנייבסקי. ער האט דערציילט אז ער איז אמאל געווען, זיי זענען אריינגעגאנגען צום חזון, די צוויי טורטשינס, די צוויי ברידערס, געהאט א מורא'דיגע קירבה ביים חזון איש, האט זיי מורא ליב געהאט, זיי זאגן דער חזון איש האט געזאגט ער האט ליב זייער ריינקייט, טהרת המחשבה, חזון איש האט געזאגט ער האט ליב זייער ריינקייט, זיי האבן געהאט א משונה'דיגע קירבה, האט ער דערציילט רבי אלעזר צדוק אז ער איז אמאל אריינגעגאנגען צום חזון איש אלס אינגערמאן, ער פלעגט רעדן מיט אים כסדר אין לערנען, אמאל גיבט ער אים א פרעג דער חזון איש, זאג נאר אלעזר צדוק איך האב א חקירה, מ'זעט אמאל א בחור פלאקערט אין לערנען, מתמיד מיט יראת שמים, גייט אריבער א תקופה אלס אינגערמאן און געפאלן גארנישט, שוואך, וואס איז די פשט? ער איז קאלט געווארן נאכן חתונה? צו ער איז שוין אלס בחור געווען אין תוכו כברו, עס האט עפעס, צו שוין אלס בחור האט שוין נישט געטויגט, ער איז שוין אלס בחור קאלט געווען, וואס איז די פשט? כ'האב א חקירה. ער זאגט ער איז געבליבן מסומר אויף דער ערד, ער האט נישט געוואוסט וואס ער וויל פון אים, ער פרעגט א אינגערמאן אזא שאלה. ער איז געשטאנען אזוי ווי ער האט זיך פארלוירן, ער איז געווארן פארלוירן אינגאנצן. דער חזון איש האט אים געזאגט שפעטער א גוטע נאכט. ער האט אים געזאגט א גוטע נאכט, אבער ער האט געזען די לבנה מיט די זון צוזאמען, ער איז ארויסגעגאנגען דרויסן האט נישט געוואוסט וואו צו גיין. ער האט געזאגט ער דארף גיין רעכטס אהיים, ער איז געלאפן לינקס. ער איז געווען אזוי ביז האט אים געטראפן א חבר זיינע, א חבר, פרעגט וואס איז געשען מיט דיר אלעזר צדוק? וואו גייסטו? זאגט ער איך גיי אהיים. דו גייסט דאך פונקט אויף די פארקערטע זייט, וואו ביסטו געגאנגען? וואס איז געשען מיט דיר? האט ער אים געזאגט איך בין יעצט ביים רעבן, איך בין ביים חזון איש, און דער רבי פרעגט מיר עפעס א שאלות צו אלס בחור א אינגערמאן, צו אלס בחור איז עס שוין נישט גוט געווען, צו אלס אינגערמאן, כ'ווייס נישט וואס ער האט געוואלט פון מיר, כ'ווייס נישט וואס ער מיינט. דער רבי האט דיר געפרעגט? גיי צוריק צום רעבן און פרעג אים! ער זאגט כעין שוך נחש, ער האט געגעבן א לויף תוך כדי דיבור, ער איז געגאנגען, ער האט געגעבן א מאך אויף דעם טיר, ביים חזון איש האבן געהאט טאקע א אפענע טיר דארטן, געגעבן א מאך אויף דעם טיר, רבי, נו וואס איז די תשובה? אה, זאגט אים חזון איש, א גוט יאר, איך האב פריער געווארט זאלסט פרעגן וואס איז די תשובה, האסט נישט געפרעגט האב איך דיר געזאגט א גוטע נאכט. און דאס האב איך געוואלט פרעגן, זאלסטו וויסן די תשובה איז אלס בחור איז עס שוין קאלט געווען. וואס איז די פשט? האט ער מסביר געווען, האט ער מסביר געווען חזון איש אזוי, האט ער געזאגט די עולם מיינט אז אמונה איז א זאך וואס ליגט אין קעשענע און מען נעמט עס ארויס, אמונה איז נישט קיין זאך וואס ליגט אין, אמונה איז א זאך וואס מען דארף כסדר לעבן מיט דעם, לעבן און רעדן און קאכן. האט ער געזאגט אזוי, ס'מאכט זיך א בחור, די בחור איז א מתמיד, אים פעלט גארנישט, ער ווייסט נישט, דער בחור ווייסט נישט וואס הייסט חשבון באנק, נישט וואס מיינט חשבון באנק און נישט וואס טוט זיך אויפן טיש אויך, ער ווייסט פון גארנישט, ער לערנט געשמאק, ער דאווענען און זיך משתדל מכוון זיין פירוש המילות אויך, פירוש המילות, אבער ער ווייסט נישט וואס הייסט לעבן מיטן אייבערשטן, לעבן אמונה, ממילא עס קומט אלס אינגערמאן, פלוצלינג זעהט ער ס'איז דא א באנק מיט א טיש מיט א קאפ מיט א שמאטע, זעהט ס'איז דא פון אלע זייטן, א חשבון לעקטער וואו דו ביסט, ווערט ער פארלוירן און ער איז קאלט געווארן. זאגט ער די בראך איז ווייל אלס בחור האט ער נישט געלעבט מיטן אייבערשטן, אלס בחור האט ער נישט געלעבט מיטן אייבערשטן, פרעגט ער אים וואס הייסט עס לעבן מיטן אייבערשטן, אזוי האט רבי אלעזר צדוק אים געפרעגט, האט ער געזאגט די זעלבע ווערטער וואס מ'האט פריער גערעדט, האט אים געזאגט דו דארפסט גיין קויפן שיך, יא? פארוואס? וואס הייסט פארוואס? ווייל די שיך איז פרוץ מרובה על העומד. וואס טוסטו? וויאזוי גייסטו קויפן שיך? איך נעם געלט און איך גיי קויפן שיך. נישט אזוי איז א איד. א איד איידער דו גייסט ארויף אין שטוב דארפסטו בעטן דעם רבונו של עולם זאלסט טרעפן די פאסיגע שיך, וואס דו גייסט דארט מעסטן, יא, און וואס דו גייסט מוצא חן זיין ביים מוכר, אלעס דינג מוזטו רעדן צום אייבערשטן פריער. בעטן דעם אייבערשטער זאל דיר צושטעלן גוטע שיך, פאסיגע נומער, און און וואס? און א גוטע מוכר מיט א גוטן פרייז. א ביליגע פרייז, אלעס דינג מוזטו רעדן צום אייבערשטן, און נישט נאר ביי שיך, די זעלבע זאך ביי ברויט מיט מילך אויך, און מען געווינט זיך אזוי, געוויינט זיך צו אזוי, לעבן מיטן אייבערשטן. לעבן מיטן אייבערשטן, איר ווייסט וואס רבותי ס'איז א לשון המדרש, מורא'דיגע מדרש, די מדרש זאגט דארטן, די עולם געדענקט דארטן ווען עס איז געווען דארטן מרה, ויערהו השם עץ וישלך השם, וואס הייסט ויערהו השם עץ? דער מדרש פרעגט האט עס געדארפט שטיין ויראהו, האט אים באוויזן, וואס הייסט ויערהו? ויראהו האט געדארפט שטיין. איך ליין אייך פאר די לשון אין מדרש, שמות רבה מ ג. אלא אני מלמדך, אני מלמדך, דער רבונו של עולם זאגט פאר משה רבינו איך לערן דיר אויס איך תהא אומר וויאזוי דו דארפסט זאגן, אמור כך, עשה את המר מתוק. דער רבונו של עולם האט אים אויסגעלערנט, בעט מיר מאך די ביטער זיס. עשה את המר מתוק. ומנין, ומנין, זאגט די גמרא אין מדרש, ומנין שלימדו הקדוש ברוך הוא להיות אומר כך, דער רבונו של עולם האט אים אויסגעלערנט אזוי צו זאגן, ראה מה כתיב, ויצעק אל ה' ויערהו השם עץ, ויראהו אין כתיב כאן, אלא ויעורהו, אין ויערהו אלא לשון לימוד, שנאמר ויעורני ויאמר לי. רבונו של עולם האט אויסגעלערנט, רעד צו מיר, ולוואי שיתפלל אדם כל היום, דער אייבערשטער וויל מיט דיר די קשר, רעד צו מיר, רעד צו מיר, יעדע זאך, ווי דער בן איש חי האט געזאגט, נישט מיט די מויל, מיטן הארץ, שריי צו מיר, בעט זיך ביי מיר, און אין יעדע זאך, יעדע טריט, כל היום כולו, כל היום כולו, די טייטש איז, די כל היום כולו הייסט פירן זיך יעדע זאך וואס דו דארפסט, יעדע זאך זאל נישט זיין ביי דיר פשוט, דער בן איש חי איז א מורא'דיגער בן איש חי וואס מ'האט פריערט פארגעליינט, דארף זיך עס גוט משנן זיין, יעדע זאך וואס די זאך, רעד צום אייבערשטן, רעד צום אייבערשטן. נישט ווען ביי יסוד העבודה וואס ר' משה קריניקער האט אים געזאגט צוויי וואכן פאר ווען ער איז אוועק, יסוד העבודה, ביים יסוד העבודה איז געווען, האט אים געזאגט צוויי וואכן פאר ער איז אוועק, האט ער אים געזאגט, נישט יסוד העבודה, געווען ביי ר' משה מידנא, ר' משה מידנא האט אים געזאגט אז צוויי וואכן פאר ער איז אוועק, וואס דו דארפסט, ווען דו עסט דארפן, ווי דו עסט דארפן, זאלסט זיך פארמאכן אין א צימער, זאגן צוויי קאפיטלעך תהילים, און שפעטער רעדן דעם אייבערשטן אויף דיין שפראך, און דו עסט זען פלאות, זאלסט מיר אויך מזכיר זיין דעמאלטס משה בן רחל. לוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. אבער יעדע זאך, יעדע זאך, איך בין נישט חי דא מדגיש זאל נישט זיין קיין פשוט'ע זאך, דאס איז פשוט, איך גיי יעצט, די געשעפט איז אפן, ס'וועט גארנישט זיין ביי דיר פשוט, יעדע זאך זאלסטו רעדן צום אייבערשטן. און מיט דעם וועט דער אייבערשטער העלפן מיר זאלן אלע געהאלפן ווערן, אוי די שבועה, א שבועה אויף דעם שבת, שבועה חייך, כל שנה ושנה כשקוראים פרשת שקלים לפני כאילו אתה עומד וזוקף ראשו של ס'איז א הבטחה מיט א שבועה, אונז גרייט מען זיך יעצט רבונו של עולם שוין אויפהייבן די קעפ רפואות מיט ישועות לנו ולכל ישראל.